Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Wakire bya nainde oyo minto omoligeria bw'Ensoko TV ene mambingia nyasa toigoreire naenda toire lituko likoro kweli alero lituko ligia na lituko lisera mbia mona singicho konganjira nainde goso ase TV yawo ase mambia bono iga ekeneke pindi kilingana lya mambia lingana ligotochena lingana lya nyasaye lingana ligotoigorere bisio ekeroko boke mambia bono iga nebwente kwatangana nyasaye asikira lingana na asikende gyonzi kyokora oyore ase TV yawo ase mambia bono iga no morandia Pastor Jafet Ageta Mumanyi korwa Happy Church Ministries International eresuneka nintagete nkwana mangana make aya gochenga na gokomenta chinguru ase mambia bonega tuligeria samalikanya sae ase gitabu gya Saburi 40 ekivungo kiaye ye 15 na kabere botambe yongo gotebinga ekifunge kingo kwa nekifungo kigogotora kigokorenda aso mugaso botambe ase kende gyonsi yogokora tara nekifunge kiga egero nyare ko mubwa shetani asamalika macheno nyasaye gogosoka bireche nigako gotema asamangana mangi mono lakini ekirugwate kifungo kegokora kegogotangana asikira lingana igokogenda kuri no murembo Kristo kwagenda gwasoka bya naende kwerana bya sabana bao na ase familia yao tiango tosome Saburi 40 ekifungo kiaye ye 15 na kabere igeo kwanaiga njenigo inde omotaka na omuremerwa korende omonenigo akonye chandera naye ore ogokonyo kwane na ogotoleka kwane aye nyasao ne totebana omone yesa bakwe nyasao ito nigagototebia samarika machenu gaiga omuruti Daudi agokwana ase Saburi inga igondo moreu na nyasaye nigakonye chandra bono butiango tebi ekerogosoka bumambia bonega tobwati nguru chinde chonsi abarogia baibi abantu abagotegerete njere binte binge lakini asobore ubu bwao nyasaye nigakugwe chandra abantu mbaroro babukire bono mambiga kero kene bakuganyerete njera bagotebia mangana agokwase nkoro yao agokomisa sobogima bwao lakini manyanga naki tebi nyasaye omone njerigondo moreu lakini aye nigokonye chandra nyasaye tagotebana takogotiga igara abamo naye asikirege ntokora kero kwenda biasara byao kero kwenda sobisi yao kero kogenda sigase nyoso semugondo abantu baito barase bituri betu byagusi okoboka bona mambya ngando raso mugondo kero kene komera lingana njiraga gosomo ntogotebia lingana lyabali kongu lyagosi asinge njobu atoboreu enkora yao tekonyara kolimokia tobasa gotwara oboro korende asonsi tebinga nyasaye igako wechandra nero ko komenta chinguru nero ukolenda omuntu naro robokire bona mambia okubwate sabaria okogendare okolina byoma birosi nabo kamwanya bantu nyasaye nero ko wechandra achali haita kupata ukiamini katika jina la Yesu Kristo to konyara mubaso kanonde ekiagara nyasaye nigako wechandra ebireche birase para igo birase chinjera igo bikoboka mambia monaye abigotegerete njira omwana ngo seli wale skuru egaskero kende nkoma nigore omundo yorongo gotonyerare lakini nyasaye nigagwechandra oyo mintone Saburi 40 ekifungo 17 aye no moreu nyasaye nigakugwechandra tigato sabe tatanya saumu ya munyamabera mange mbiyamo naenda singinchima mbiega wato chikira na gototebenga ntunga nyabantu nigotora bare ukweli naenda ye nigo gotwechandra nigo nasabiro murigererio yo igabwe Ensoko TV ando cia sako genda sema mbiya bono shughuli ne yonsi yago koromo nene mwechandere gago soka kurase familia aye nyasaye bimegando murende na endo mosesenie ekera kwira na gocha nyomba Kristo arobo nene bwao no buruti bwao nyasaye unyara kwa bokorekana sesene nyasaye itabantu bonsi sesene committee members na bafanyikazi bonsi b'Ensoko TV basesene nyasaye na management yonsi ekero bakoboka bane bipindi byaito nyasaye byoli tukolia lero birase TV wansera bono mami mbaka marogoba Kristo bisesenie na ndibibe byokufundisha na ndibibe bya maroke lyamaya tatabe megana batangasachi bonsi na bana bekira sama bokao balende na ndi basesene Kristo abantu bagosoka lero abandi bakwenda chipara chichiro bandu bakwenda sebiasara ao tatabe meganda bana semigondo yabo basesene nyasaye ito bechandere egere baira nasi chifamili chao bali no morembe pamoja no mogoko nasabire semerete obuya bwao nsio buya na manyinga Kristo Yesu romotolo ito amen oyongo kwana no morandi Jafet Ageta kura Happy Church suneka
tiga Nyasaye gosesenie ngogotebinga shalom obe no buya bwa Nyasaye tata bo bamonaye nokobwa onsi abantu baminto bonsi bakongakera chisimi bakontobera ji message igongoteba tiga Nyasaye bemeganda abasesenie asenunchi ye support yanene mokonga naro lirobonene bwa Nyasaye gwetera asemore igo togendere ko baso bwamo na Nyasaye bemeganda abamonaye. Bye bye. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi umurubuli kubwatya nabo kurigirirwa na kio muntu Jito muligiria bwigeta Senige Nsoko TV mambia bano ni gongo kwarigania sumuru bili Nsoko bwakire chinga kibune chigatunyare togo sanga weseme na kwemanya kura sigeta Senige toto tibenga butambekero kweguriro gere nigo kumanya bune mero bili yawe yiri tuko ya chakire eri kwaboka wachaka kuyarigania hoigori tukuri rero togo tibara inganiri tukuri korokwa itukuri Juma Friday edition twakwalirania cha sigeta Senige to twamanya nirenda lyagendete kwene kiwatutaraswa aseikendi nani chinga kimne chiga to koteyanga kero kwabokire niyo nando kwenyuringa chinga kichiri cyo gwetoma na chiechiri kirende kwanyara ko gwikira nigento kiro taito ikirana asubu mabwao igongango kwariganya segeta Senige tugia Nsoko TV asomoro bile Nsoko bwakire tonyare to gusanga nago tonyara somtana ito Facebook YouTube ogende gusanga into nando swa sense miri kurukwanga WhatsApp na bigo tumye na baiti studio yere 078 marakabere 6 maragata na 39 namba yo moiro nyare ko gusanga nitwe obeke kerengere kyagoro kwanya antumamino no mutinyo chire mwanjito muligeria totebanga chinga kicho mutinjiri cyalala salama mutinyo isire ko era usomutinyo ko erogogia nande toswa somutinyo kabere tokunyara tokumwakiro monguru asomwakoyo o 2026 ngaitenga announce sore kwa bukiribya nande ritskoli ya lero rende beka Ismail asobo sibwago kyara ni maitemero birene menga siritskeli ya lero tana kwaliga ni boigo asoma bibire Nsoko bwakire chinga kimwe chiga tonyare tokusanga buna butamo mwanchito mugiri letariane Diana nde nancho mwancho mugiri letariane nino Sentio Nyangwa ndonse sore litukoli ne ligi ya mono libata bali Juma ngo kwani omugusio mintole seliro baligi ya gusiye county ya Kisii na Nyamira bali chinsemo cha Nairobi bali chinsemo kiri cha Nakuru naboigo omugusio minto ole chinse chisco osole eseisko naboto kwani asemambi yabono ngote inga itongo mocho chinayo ntenga itongo nogaya en Friday edition ituko lirito batebanga ligi ya mona banta bange kera bakora litukuli Juma ni bakumanya ikiyalire na mono ni litukulia 30 y'umutenyi umutangani wo mwaka w'ikiri ubere 25 nemo na berabe na liritangani kwanyara kwa bakonyora libaga nagosoa asegeta Senige ito unatwagotebire mu robere Nsoko bwakire andonsi asobere to mwanchu muligeli ni mate ngobutuko bwago nigo bwarengesa chindo botambe magana na mange kwa bwate kwa robere tie ikiyeye na boranyore kwa yekiranire bono wachakire kababu no lyo kogenda ngoranko ya ruririnde ikende ekera ya soire merobili yage bwenere gotwagotebire semambi yabono so ime y'umurobili turabali baraire batebinga boka elitunyara ko batoko genda asobwa mo motebinga aye oyo mintoboka bali mole chinsemo kiri chia Sambezi bali chinsemo kiri chia Nakuru bali mole chinsemo kiri chia Kisii Nyamira okonyora abantu bali onyankisi bale okonyora muntali chinsemo kiri chia mugonchoro gere gatagati ya Nyamira na Kisii I think bali chinsemo kiri chia Bobasi okonyora bamachoge mate machoge nero nene neri daborabu mwanchu muligereli nabo konyoranga goli chinsemo kiri chia Bonchali ugatoka goli South Mugirango tigantebe goli chinsemo kiri chia Nyali bali Masaba Kitutu Chache North na South
mwanchu muligereri ugatokori nyari bali chache igona bagota tebia soberete se mambia bono bali bali se chike county ito ya Nyamira utoke gore west muino west mugirango utoke gore Kitutu Masaba utoke gore SML ya Borabu usotoke gore north mugirango na bagota tebia soberete se mambia bono chisemo chiri chindo mwanchu chonsi piororo utoke gore chinkongo chonsi pi bali bali SSM ya Nairobi bali bali chisemo chia Kikuyu URSA county ya Kiambu twakwarigani asomoro belibwe nsoko bwa kire iketogo tebinga tebi olio raira boke moteye ikendi ya lire nchengoro kunande buna nago tebi Innocent Onyango Diana ngaki wiki yawe yarenge bono ngukora tole no mutinyi kwa iroro ikingo yarere no mutinyi kwa irore bono nali bakotera ligwo batera kulinga barangeli bachiche waite waje wiki yariro mutinyo yarire tinga kibune kigabarene naro kurwase rogongoro ituragusini maitemero biri gakobe mengi kinyankinchiro matanga naro ebintu rebingeri tukolia rero ebigenimbiro zero tumaitiko sebiri bakabogorine ekintu keri kenge gatonga tinta itukwa no mono geri tumenti sirero chakeri kiabogorigwa ya January bana ni school bari go chimenyege ya korekane tumutinyo 12 bono iga January no gusigika no bugima abantu bagendete kurigie nchira rende bakoranga kire mbura ni nyuwete netwete chinsemo cya gusichinsemo chinde njire cyanyorire mbura kiri kitaranyora bari bataranyora bajaga teba nk'inkuru gere irongo ya nyasango retaro yo mubwili yo umunyasawo yo tulendete twensi aliyese taratungo twere Nairobi liberera lyo libutukoli chiete gesara nabako totebia soberete nga ya ture Diana tikarodi ya ture ya roteratwa kyagine gweteke batiga goteba nga muisonde njato tauniga nirinda umereta macho korra bono nirieta twete nyinge kebati wata kebati agatweru baka agoteba tweru teba tweru lakini ngaboka tinde chimbure yo manchito bari bari mwe sichinsa mu cyana Nairobi na mako tebya nga yaku ya twete usinga yegendera tukutwikia garanze igali rogoro tinda harambira lakini asoro ngora kusino ena rukona igwete mbrango ngona ko tonyera sandi gangoro kire dairi ekere gotonya igombia ekere gotonya semo ni ralia ekere goika utaraso town ya Narok aseboniga okonyora abantu balia na bagokora uburimi na bokonyora ngabona bagende ande bari mire bono konya sokire bono nali embusurere na arocho mugaba na bwe county ya Kiambu gakoena ne mbusuro kagerete ngonyora nde chinga kiechime clip kiaya mugaba na Kimani wa Matangi bwe county ya Kiambu ere bunaro chemburango chire gocha bali bakurigere lirira batatibelire batebire ngango chere naro chiga kwa bangi na chibando nabagaka bachiko komera naro chembusuro bayiro nere nchire ndonge koselie nchara gusiara mbali bayiro murobelio yuntura yo twara chibese gora twale koraga yana chiri chia nyota chiro chinto gachete bantu naro chibagata abanyoli chiriwe 22 abande banyoli chibese kerengo kilibare konyora bachiko baguchakiri obonchoreri biya sana ngakagerete nga bata ba one story at a time yani ngomugano yomo asekirenga kingairete bali bari ngoro na moto tebinga kiyarenge namba ito yo studio semambia bono gere 0788666663 enere namba ito yo studio na botu akira semambia bono ototebia soberete na boto tebere ninga embrane error weekend nere ya soire litonyara kaba tokora manyasole chinga kiechi chiroje etokora akora egento yekoro kwanga no activate na ndoto tebinga chiribwe 22 mubuko chire gosenga kiyabete bali mwarenga sense meli yekoro muraibwe nsena igetoro merobeli ne menge yabege tubosio mangana ya magendero na kwanire tu baraiba itokorwa soro ngoro itogurwa gusino barenge baraya banene Innocent enaro chumusaya yo makagoteya omuraibwe nse ekera bateneneti erega taite eraundari muswati uriyo tukamete kaite na royo o sabete raundari iriye gusibichianga ngoko ando yonde na ro sabete ndagira dente mwanchu muligereri naboko nyara kaba kuligereria onyara kaba gokumanyanga enchireria aba rai baito barenga sensemelia gusi naroche
emerobel nera daro chumuraya kwanirete irachikobaga kolekana sensemeyo niga kwanirete nga obekire chimilioni chimisano na 250 nebire echigo chikoba chikwaga cha egetie kikyomo chie oyugo segusi stadium bate abanigo yo chako umutinyo yo muri busyo nandike chikobaga kwara goikera umutinyo kona kabere bwo mwaka yo mwaka w'ichiru 225 nemo mwancho muri liboigo nigo abegete chi bilioni ya 33 echicho chikoba chikwaga cyo murobeli bwe chinyomba chiri cyamagoli yense naboigo chichiro na echianga echinyomba chiri abana bachikaba bakorara mwancho muri linando murayibwense na nyalta ko bagago chakyo murobelyo bwoko ororanga echiro ya nyambera ya nyara ko bage gukinirwa go ikebirengo by'amatuka ya rero ase chi milioni 350 cyabige toro nabo igo murobelyo lya o chageti gwe egetaseni kili kiokoranga abanyara ko babagokora enyagitali lye kuligelia magana cancer nero ya nyara ko bage kerana dayana na soma chiri chiroro soma chiri murayibwense chindatebete uchakira abu nurojenga nabe gete bilioni 5 na ibere asokwaga cha chibara isano isato chingi chinye na namona gatebanga ni chibari chichikale obo tambe gose chikunyara kaba chiko gendege kagiye kilomita 250 na ibere 270 kilometers njega ntokea ngo kire igamono Innocent ninche ndineneke kudu Nairobi go chiasoneka round ye ninche mbogolie bagi ye plastic okay Chile igane strip erine che chake gushugurikirwa asumutinyo yo maote bangana bigete chimilioni chiminye to kwene kyabuna ngo korwere be renovated kirigento kebabia igando chine chichiro nchiroli round yikura sorongoro iturwa Kisii tentebe county ya Kisii na rondo chembiere okay mwancho muligeli no ligereti gabu na twagatabire semambia bono umurai kara kwaligerli enchire yumoncho muligeli buna kwaigule murayibwensa atebire timanye tie county ito ya Nyamira nki yae tugekogera ndo chega ige kibago kwanera monoge kiligereti ya se county ya Kisii chinyomba chiri bukomi chichikoba chikwaga chuchi amagoliense sense meli yomuchobosonga aswagatebaga chichikoba chikoli kabasai wetani chiri busato abachikoba bakonyora mabwa yokolegasi ndo chega ige bitanda byanyagitali bagatebanga echinyomba chichikoba chikwaga chirwa banafunzi taliye chenyagitali ichigo chikoba chigotwara aliya soboraro gose bitanda biranyara kwa bikobogolia abana chiribwisano na ibire chimisano isato abambali bagosoma asesemeli yo muchibosongo mwancho muligereri igora boko nyara kabaga tatebi ngimirobelie yo murayibwensa nyarte kabaga korwa go chia se county ya Kisii Nyamira ne ronta ete koligereri ndolenga ninki kelikeroro ukatebenga inki kelibate Innocent uko na kuligeria county ya Nyamira ine county ya Innocent egando cha se county ite ya Kisii ntobwate chisemo chirie cha Nyambera naero ndoche a modern market chiro nechikwaga choro tumaite baite wairero ninki keroro nowadays tina manyanki chiro neroro akinende batagete batware ya kerero muchando nororo chichire chikera mukwaga chiro naino abantu baito mubasa kogenda muchitige nindo cha sabantu bagachire chiro lakini batamire kurwese chireyo batayete kominyoka guchialie se chigali chigweta okonyora nk'abantu bakona kurworo bakogenda guchibosio batebanga ya ntutagetia stwana lekoni kwanyora abantu no baguchigo negatiye mirobili lyo murayibwense abegete na nabo twakiresi yo tatebingi mirobili lyo murayibwense litukuligoro anyare tukoba gagochakia sense meyo umwakyo murobili yo chiete nabasai na bali banyorete chibes cyo chikoba bagochakia obonchuriria au ase orogongo rwitu wa Kisijeria kiruba bateba happy preparation day kurwa chinsemo chirichia abateba mache ngumbu man mabaherin kingdom goikakanyimbo mwakiage village na bayiboli baye bakurukuongeli Mariana umusacho yogurunga Ben na abana baye bagurunga Mazdiga Macdotak na Brighton na ndabateba ngana abana ba Minto Bonsi pibali chinsemo chiakanyimbo abateba nga umusulbiwe susu Totola Kisii Nancy Ongiri na mashabiki wote batwale mambingi yambuye mono asogotso asomurobeli ndo cheno kumochere agateba good morning and happy Friday nsoko nyasaye unganchere na role litukolinde from Isebania border Koganelia Border Hills SDA Church happy Sabbath day preparation day ahead ekiyapia siwezi sahau babu Minto Badisheba kwambuka ora asichisemo chirichia byomba agateba mwanya bando seito atwale happy Sabbath
day preparation na ndagotebe nyororo oyu akurukunga Enoch Mochere kuruchinse mochiriche Isebania Mbarikiwa Dennis Kuku pae ateba kuruchinse mochiriche Tasia no aragoteba twabokire buyato so 20CP Asensoko TV yene yitobuna botambe bya mono Mbarikiwa Kuku pae sikuru SSMA ya Tasia Enoch Mochere abateba tabia chwara samatanga nigo empty promises itigarite koba ekegoche kenene asamatanga konyoranga go konya omuntu agoteba ngo cyari go konyinga ebwato bokong kurende talikonyara kabaga go ikiranigo kwarorire nga Enoch Mochere ngo tebarenga rera abantu ngo betabali chinyimbo imatenga chinsemo cyagusire on Friday chinga chinyinge kiri kibwate umuchando gose kibwate umuyegoli bwa matanga boko niyo yo umwanchobo naliyo konyora abande bagotena bagateba ngo muchiyo nje nana go cyagaiga una nakirege na tebire bache babeke sengenge mwayeganya igo yabura Jeria Girubu amina and blessings in Jesus name gairete nengana yarwe guno murande Barnabas ke basaga tebanigale amen pastor sokone yamo Diana na Innocent yagateba igo ngendrete kuligerelia kurwa chinsemo chirichi adoa Qatar Rogers Nyariki nigaoteba kurwa Amsterdam Netherlands watching live and Soko TV show asagoteba maiga mwate ya family gena itambe bosamaro Nyamira county na mashabiki onsi en Soko Netherlands ni show na snow na temperature is -1 igagoteba nga SMA ya Netherlands nigobono iga babugate amagena ali akurukwa ngagituko yarukachi hailstone kibano ice ice actually ice amagana ali yakengente terende abwatiraniria mu buna bitugebe bunagirie mbrego cha yaratu yamagina lakini bona ali abwatanira aramo temperature yakire -1 igone nse ubukendo abantu bagenda tokora mambo yabona naro choyo mali kwa ekabichi mogisinaro yo mogali okokora ubulemi umusubati agara matebirie tarakinire netraranganchira nabagochokora ubulemi bwaye bya sana aweka somtanda wito Facebook igora ali kwa ekabichi amagoko ka okora ige kabichi yoke bwate abwate isieri ice okay Vincent Mbogo agateba forward south mugirango nyama yambiya mono asante sana Jared Urule Matuleti agateba kurwa Nyachichi secondary school boika ekenyorogia ke Kenyaboe agateba no ari ime yo murubeli nindo cyo musai omweno omozai permanent agateba good morning kurwa Chisemo cyanya bituno borabu niko ndani following from Nairobi Kibera showground blessing egati yabanaro lini chakira kurwa so musai wichinsabu Diana litore bali banyara kwa bagososo murubeli semambi yabono omozai permanent manjito moligeria nje tiganara chaka kurugaiga ndoche Rogers Nyarikira uteba kuri Amsterdam Netherlands watching live and Soko TV show ama igatumate family gina itambe busamaro Nyamira county na mashabiki onsi ya Soko TV bantu ba busamaro na bakwanire bana basketball uteba Soko na yamukurwa da Qatar na baigo Mbarikiwa Dennis Kokopaya tubakorotesha no arime yomorobiro ndara kibwati Innocent cha WhatsApp ndo chicha Facebook wechiko minyoka actually Badromeo mumanya bataba Innocent na Diana bwakire buya oyo mumanyi na ziporo ya kurukitse mu kiri cyanyanchonari nyasaye numuya natotembura mbuye mono imbura ya tula sensemeyo Pastor Simon Yonyuro kurukitse mu kiri cya pipeline ataba mbele pamoja na Soko TV mbuye mono pastor Barnabas ke basonando ire nirega gatebe Soko ne ya Modayana ekina kiagongera ire sorry for asking yesterday you didn't tell us your TBT kwa yule kina kiagongera ire your case is sleeping injenga tebe eikiende Lamek umaliba no arega gatebe the Bluetooth senior kurochise mo chamarano watching Jessica Murayan Soko bwakire kurwega pipeline happy preparation day watching biyamono asogenda takuligeli kurwa bwachinse mo cha pipeline Christopher Tandi good morning kurwa Burangi Kenyambi with my wife Lydia na bana Sheila Matiangi Muranga Mikae mama Mungina na tata Muranga pamoja hadi ndani hadi pamoja tuko ndani hadi tamati ndoje Javeta Geta bwakire bya nyasaba seseni naye pastor tigo seseniwe nindo chega iga oyo kuruku Barnabas ke basaga teba ice it is too cool Innocent na igule chiseme chichi ya Qatar
na arokora ngabamura nigo bokendo bororo bataba it's cold tolinga limwe tara kwalinga limwe message nere yarenga lakini tokwira na lingo esoma aigando Nsoko TV Bwakire Evans Mandera aka Kebuse korwa Kanguno Road Saika emambie ngia gucia abantu bonsi banyamaiya chache Nyasore Masosa Gesurura Getali family Rabege family yane omwanchuone Lucky abana Isaac Nyarondia Faith Kerbo Gift Nyabo Kemilia Dorcas uchumbe guciase abantu bonsi boka nabega ote babika Nyasaye busyo nabega Nsoko Bwakire yonsakari ya Moma kuruwa Kikuyu gukwani abana bane Dan Kanondieki bagosome school ya Nyanchwa ekerole na abana ba Minto bonsi kubaganirya litko ligia nabega kura sense mwete ya WhatsApp manchito muligera ndo chimubegete ujumbe kwera nande nyaregi ngo chisoma ndo chedeni sikukupaye no legagu na korodekira ndeni syo musori bwegeso nabega chinga kitito kwenda siringana litoli mwamu litko lya rero Innocent rero ndaitura twalingana limwe chota getedu lingana limwe okay mochando toyo babata babunda isi rero narako tigere kibaga keigo onyare ko kutoria ande wante birende mapema lakini ende igo ko wante abiri nali eli mwanchu muri lingana limwe muri ko bekwa asembeo unoro chega bultogoteba nga asemambia bono bakaloteba iganga lisase kera likobelyo bochoe nalyo nande likumia ebundo lisase likobelia obochoe nalyo nande likobelia likumia ebundo lisase likobelia obochoe nalyo elimo likumia ebundo nomade ebundo ningi karante byangara monyererango okay oli omurigereria agwakeresiri tokora maya agotebye ebundo ningi lisase liriri kumia obochoe amini likobelia obochoe nande nalyo likumia ebundo lisase likobelia obochoe nalyo nande elimo likumia ebundo egento ndari gutwalira obwoba tatango akale simiante bye kiningi okay mwaga Wilson ngotebyale kabisa mwaga Wilson ngotebyale ebundo ningi na ndagatebya nkie minute ekero umuntu agateba lisase liriri ko belyobo choe andi na liri kumia ebundo aigana Nsoko TV mwanchu mulige tete kwando mutima kutokoirana toswa sense ya mayamayo Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729
690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ebagoteba yogose komwelio nero gose kabuya. Maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Nsoko TV. Boni goya ikirenga kingo koleta nganya sai. Nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia. Murobili nigonda olete amuna basomba banya sai. Abu astra ko batukwegera lingana sobwagale. Nantali ya yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyale koba tukurwa. Ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambya uweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni. Betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eje Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Tomurigeria nande nentunene togoswa sama yato nyande kumanya bunagende twateka kura chingo a ministry ya Kenya otame to chakura se county ya Kisini county ya Mira asibona chiskuru a chigande te kubekemero biryo nabayiboli eri kubanga amasomo yekirasi ge 12 hotemwa korene wa KCSE omwaka oyiga asibone yebwango ne skuru ya Nyachururu eyuere gotoka ime ya Busamare wodi ya Busamare nsemo ya Nyamira chisemo cha West mugirango mwanchito murigeria niga balimu nabayiboli bakiramo na kubekemero biro buna bashikwenekya buna boro kiwango kibari gukora amatemwabo asomwa koyo bakorase enchireri rengiye mwanchito murigeria no robot rwabetoro kwarigana no musakyo ito turaranyora kuri studio ya kabira nasege ikaro yo kubeka emeroberio yo kwenekia boro kiwango etabare umwaka oyo iga asamate mwa KCSE ase skuru ya Nyachuru PH Senior School
ase omuyega obareta abaiburiamo hamwe n'abarimu eriokuroberia chinjira chindonge chokwenda gukoria buya mega y'omwaka oetete o KCSE aborokiwa 52 nomo banyorete ribaga ryogosoa ase university. Moturi principal ya Nyachuru PAG Senior School naende nabongo te Nyasaye mbiamono kiagara to ikiro mwaka oyo bono iganto bwate meeting ya form 4 candidates boto bwate this year we have close to 160 bali bande batakorete buyabe bagocha no turaike around that number. Naende nire no mogoko ko reporting a school yetu ya Nyachururu Nyasaye obiro kunyira ando yekonyire kubwa mono sama tokea yatwanyari ko batokonyora onyarire ko baga gutubwati sana. Bo igongera neri umwarimu omanene bwe school n'abarimu baye ngambu ya mono asiga asingi yabagokora kubwa mono sense moyo kubwaterana na koene kingu umwana onyorire masomo ali atakire konyora kao kwana ekerekyo bakorawa no mo principal bwe school Kennedy Moturi nigo baereire obuya banyareko bakobeka nemono ase grade 10 mega ya serikali kurwechiko aborokiwa basoase school eyo nigo ikabono aborokiwa 5 basoire nse yechikeyo bachire bake ange 8 abandi mbali bagocha tukama kawaida. Nonye nigo hase school ya Nyachuru PH Senior School nigo yatware mechando ao hasegati abaibori babeire bagwakane school fees wetera koreta chibao amona matobori batu support naende bakana rende fees bali batabwati bataretere bintu biritokogani muna chindagira none chibao yesterday na receive mpaka matofori twayarike fees tuagenda gusomia ba obisi bora iga sinje skuru ya korobia nkelinga kubwaterana korukuya kuruko asaba iboli na asaba alimu na somwarimu manene ase siasa icho chigendete cyo kyombe gyo kwera abarimu gya kupeta sorosa gya Rwanyamira omunyakirogo orabisi cyo chimoraramaka agendera ko bagakwera gati y'ebintu baikirania muna kyombe gyo kwera abarimu kweranganire bya bonega abarimu ekere bachigochora bachora baraya baronke lietaliane George Murara Maka gondo munyakirogo gya kyombe yetu ya kupeta Nyamira County yo na beire obisi tamu koera bono togwaka chukura tale 15 jebuno umunyakerogo unobisi na atenenere abobisa bachorwa ngaketwa chwa 2021 na goetera se obisi eyo twanyara ko gore pass yeito 316 ye Union County ya Nyamira ya konyera abarimu mono sana singincho ya mangana yo koraisisha kereto bwate bokongondo bwensi ya raisishira abarimu baito be county ya Nyamira kwa igo asense melia yo korwa tokoroka barrio benevolent fund LBC twa sweat 2021 jebuno munyakero na obasire okomento wechibese kirito gocho twa abarimu baito goikera ase olio omanyano okurukibese akoegwa 60,000 bosio bwobochori burakorekana tariki 15 mutinyo gochicha nigo hasabire abarimu hanene mono hasorosagia Rwanyamira kubeka chinjira chindonge chogochora habarai bari na maroro abachori weito bwa kupeti Nyamira County igobole tariki 15 mutinyo kabere umwaka oyo jebuno umunyakero gasingincho nakoreira abarimu gasingia na inde nkubaboriande banchore bangirani egere ngendere kubakorere gasi ingiye konya ngendere togokora Steven Nyarikemone Ensoko TV county ya Nyamira tugotigana na roboti rurwa Steven Nyarikembundo mwachumuliri ni tokwenda busio na goswase county ya Kisii asomoyega okorekanete igoro bwo kurukibese chikeganje kiri kurunga nyota saye gwetani kiri busano isato chimeronge 5 na 5 nigo banyarti ko bakonyora kibese cyo mujego yugo nigo raitu no muraibwense Dr. William Ruto kare no mokonyoye bwo muraibwense Professor Kithure Kindiki nabo igo abagabana be county ya Kisii na Nyamira mchumuliri tetu igoro boti ru kuno mujego yokorekanete litukoli igoro
anamono setwa batebiri twachaka ngamiro belie menge ya chagete kuno muraibwense lechibese chikwana no guchia sabasaye na segetikia gusi stadium imemo chibosonge county ya Kisii. Karibu sana your excellency. Abo asomra ibwensi ya Kenya Omoske William Ruto omakonyo ya Kithure Kindiki amana baraibande kurwa Sichi county area Kisii Nyamira amana Migori wekerana ere kubwato kachibesa cha nyota guchia sabasaye chiribu isano nesato chimiesa nesato na merongevere kurwa Sichi county echo ere kubasira bakorobo ncherelia. Kwani hawa vijana wameketi hapa ni scam? Hawa ni watu kamili ama hawa ni watu ambao wamekuja hapa wasipojua mahali wanaenda? Nyinyi mmejituma. Hawa vijana walio hapa leo, you are heroes of this program. Kuwezesha hao vijana ndio hata hao wakuwe watu ambao ni watu wa kuchangia kujenga nchi yetu na kujenga familia zao. Ukona somo sangerekano yoni gomora igwensi ya Kenya Dr. William Ruto asengerabuna chibese chine choko basira basaye kebonchereria buna enchereyemo yogokirania chira chiaye chia bottom up transformation agenda. And I want to commit that every program we have undertaken, kwa hiyo program ya export of labor, hiyo nimewaambia tuko na vijana 1530 kufikia leo ambayo wamepata kazi nje ya Kenya in the last 3 years. Na tunaendelea kila wiki tunatuma vijana 300 every week wanaenda ngambo kufanya kazi, watuletee dollars tuweze kujenga Kenya. Tulikubaliana kazi ni kazi, ni kweli ama si kweli? Mahali kazi itapatikana tutafanya, ni kweli ama si kweli? Na mkiniona hapa kama mimi ningekuwa sio mtu wa kujituma, mimi singekuwa hapa. Omugaba na Simbarati oyobogo oikerana asomo sangerekano yo ningaireri bagelyo gwakabuna mbuyobono ase serikali ya Kenya asoko benyora basaye. Kwanza tunataka tushukuru kwa sababu ya hawa vijana. Vile mheshimiwa Osoro alikuwa amesema mapema, mimi nilipomaliza kidato changu cha 4, ndugu yangu mkubwa aliniambia, kijana lazima ujue vile watu wanaishi. Leo hii tunashukuru kwamba serikali yako inapea hawa vijana shilingi 50,000. Nyinyi mko na bahati. How I wish ningekuwa siku zile na mimi nianze kule. Tafadhali ile pesa mmepata leo, shilingi 25,000 leo, mkifanya vizuri next phase mtapewa hiyo ingine. Hii si pesa wewe kupata vile PS amesema hapa, uanze kutafuta warembo ama kwenda kununua nyama. Fikiria, na mimi kama gavana wa Kisii nataka niseme hivi, wale vijana wataanza biashara, nitawapea mwaka mmoja bila kulipa lisensi. Fikirine Jacobs oyo romo likibotambe ase wizara ya yarengeta basaye nigasingirira buna abasaye mbapateri bagalyo kwegendereria natari gutumikwa n'abana siasa kwa kachinkobi na bigokorera kiburuburu ase mesangerekano. Your Excellency, historically speaking, Your Excellency, we have had a problem of our young people. Vijana wengi, Your Excellency, wamekuwa wakitumika kama watu wa kupiga nduru, wa kupiga kelele, wa kushiriki mikutano ya watu kwa faida za wengine. Lakini kwa mara ya kwanza angalau umesema huwezi piga hatua ya kuibadilisha Kenya mpaka ushike mikono ya vijana na usimame na wao, Your Excellency. Na mimi nataka nikupongeze sana. Nanya nabone gabasaya abo bayiro baseme batumike kibase cyubuya elinde bagenderere kebogima. Nunue gari akuwa nakuja kuchukua kwa nyumba na nini? Tumekubaliana. Hii pesa utaweka kwa biashara. Asanteni sana. Nabono niyo yatigira sabasaya abo kweneka buna gocha kabare biashara biya ibebara tumeke okinyo konyora kwabo kurwa asogo siroko wanyota. Ingo reporter en Soko TV kurwa sobo katakati mu Chibosonge county ya Kisii Ritariane Wycliffe Orenge. Mwanjito murigeria tutigarita sorobotiro muraibensi ya Kenya nabwo chinga kiagendete gusira abasayi kurwase county ya Kisii Nyamira na Migori ni galire irayo gochikobwatira n'abasayi abo kweneke buna guchabare gwikinia gwitira sobonchori ya chinga kiboigo harire irayo gochikweneke abuna rogongo rwa gusingo cheroro gusukwa mutwe nabwo gokorenta monchori au kweneke abuna rogongo rwa gusie gocherore gokino mwanjito murigeria torategerere gatichi nkwana abete gagokorwa.
abasaye wetanichiri buisano na ibere kuruchi kaunti cha Kisii Nyamira nire ya Migori nigobona barachuguchaka nabo igokuigendera sobonchere bwabo maiga y'umuraibu ensumo William Ruto kura umurobere bwo kwewe ntunde ntanga niye chiribuye 25 chikigancha kya nyota ime yegeti kya Gusii. Okwanekerekyo nigo muraibu ensumo Ruto arireira yoguchagutara na abasaye abo wikaba igendere wikirino samagimabo. Sasa tunawapatia pesa leo, lakini tunafuatana na nyinyi kwa sababu tunataka hiyo biashara unaenda kuanzisha, tutatembea na wewe ili hiyo biashara isirudi nyuma, tukusaidie, tukupatie mentorship, tukuongezee pesa na tukuonyeshe baada ya hiyo 50,000 pia tutakuambia mahali utaweza kukopa 50,000 ingine na 1,000 ingine 100 ndio uweze kukuza biashara yako, uajiri vijana wengine na utusaidie kujenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Sinko nae niko muraibu ensatebna nigo serikali yatumikire bilioni 33 asamagendera aime kaunti ya Kisii. Hapa Kisii tumeweka pesa bilioni 33. In the history of Kenya, there has never been an administration that has spent 33 billion in Kisii County in 3 years. Mimi nitakuja hapa kuanzisha ujenzi na kumalizia airport yenu hapa Kisii. Hiyo airport tulijaribu kutafuta sehemu nyingine ya kujenga airport tukakosa, tukasema hiyo airport we are going to renovate, tutaijenga upya, tutaongeza runway na tumeweka shilingi milioni 400. Mimi nakuja na contractor in the next 1 month tukuje tuanzishe. Mimi nakuja hapa daraja 2. Watu wa daraja 2 waliniambia wanataka soko mpya. Pia tumeweka pesa hapo ya kujenga modern market daraja 2 na tuko na soko zingine nyingi. Asense moyechera ya Kisii konganywa na bigensemo ya morokelyo yoburimi nigo muraibu ensumo Ruto arireira guchokobwatira nabarayerio kurwalibaga okwagacho gwechinyomba cherigorire inse naboigo okogareigwa gwegeti gechigosori kya Gusii ekyo kirache kwariganya mayego jamhuri ya mweri bumwako yiga. Inawezekanaje tunachukua wahalifu tunakuja kuwaweka center of town? Hao wahalifu tutawapeleka huko kando. Hapo kwa mahali ya prison saa hizi nimetangaza kandarasi next week tunajenga nyumba 10,000 hapa Kisii na nitahitaji vijana 3,000 wa kufanya hiyo kazi. Tumetoa pesa ya barabara bilioni 7 ya Kisii County, barabara 8 mpya tunakuja kuanzisha, zile zingine kilomita 270 inaendelea kukamilika na hiyo program yote inasonga because we want to transform Kisii as we transform Kenya. Hii stadium vile nimesema Disemba mwaka huu wakati mtakuwa mnafanya sherehe ya jamhuri ya mwaka huu, hii stadium itakuwa imekamilika, mtafanyia sherehe ya jamhuri new stadium hapa Kisii. Nikobondo muraibwensi arireira yogocha kubwatira n'abarayibonsi borogongorwa Gusii erigonche rya rogongorwa. Lakini mimi nakuja hapa mwezi ujao kwa program ya maendeleo ya Kisii. Mimi nimekubaliana na hawa viongozi wenu wa Kisii. Nimekubaliana na gavana wenu Simba Arati na hawa wabunge wote. Na tumekubaliana ya kwamba Kisii hii tutaibadilisha, sio kwa maneno, sio kwa vitindi, sio kwa sarakasi, kwa mpango ya maendeleo na sera ya kubadilisha Kisii. Kwa ripoti ya Ensoko TV kwa segetigia chikosori kya Gusii, Chempethuel Machin. Tokaenda busiembule eyo yaberege kororekana kubura ase liroba lya Gusii asegeka kyumutinyo yomo wonigo yarorekania korente bumbie nyinge ase chipara nendagira kubura nabo iga mache gokya gati y'abananchi bali banyortali baga nagusanga nigetaseni gitugiye Ensoko TV nigo bagoteba ogukama gwechinsoke cyo kwa mache nigo kwerere nonye nichinga kichinde gutwara eliomana mulikyo itona cheta sensemeyo nagusanga nabamenyi bechinsemo
Sukuru cheito chiakale bali gotenga libina. Sukuru cheito chiakale bali gotenga libina. Nyasaorora mabira imbura yatwa. Nyasaorora mabira imbura yatwa. Chinga kichamaga kerembura yakaburire asamatuka tarimake egesaku kyamwa mugusi nigo bare korosyo murobere bwelibina eliokorangeria mbura eguruleye ekero yarekoba nigo yari gochanda abantu amachabura etugo yake yarigesa ehamate yaboranye buna bakonyoro bokonyi yabetereria bari gyo munyibi engenjo yaye akore bikone byaye embura yoroke umugaka bwegekoro James Mengo atoira keribina abagaka ko basabire roboti bona bangina bagwekorerani babeka chingobo babeka chinsonoi no chikuru nduku babeke getinti goti babeka chinchigiri baimoka bagenda pakaria nkuira barenge bamuire robori obatenga bono mwigenire mbura ngotwere bono getiekyo okine kirubeke gale batuma libinerio baicarende barebusa yoka una bagwikari tukuriko erelimo lyakabire mbura yatu asege kakyo mutinyo yo mubono embura nigo yarorekane kego kyasirira bali agusi chipara chonsi chigosama subume nebumbi yoka omurakero oyo onyego kogendera nande nigora chigocherera ebimeli nabo igendagere bole abamenyi bo muchinyamira ensemo ya Florida nabarubumba tigiri magega mbirero bale korengana buna orocherwa limo nigo yamatego ichorana chinga kiji chomurakera ekero bakoria macha segetacho asebali basangire n'ensoko TV nigo barura yabagwetera ekero bakubucha macha sorochoruo ururu arorekanire go keyekera kibitacho kera buno bukonyagukia asamali etanguru kwalisi osundi urocho rwa Florida abantu barabange nabo koira chinga kichinyinge buna bana uraire angensengima kubucha amache achagira gokea eke mokiroro n'abantu nabange ngekunyara kubasafu Samali tankuru kwa Benson mocha nyamoko aiga kitamboje nocha mapema uko sangwa rora ebisunde sairo chega bona buna sakra saa 12 nusu saa 1 mosquito no eneke mambe chinyinge amacha akobuchurocha non stop 24 hours amacha ngobuchwa rocha but yago chamake bantu bari kwisanekana machi rocha aramake pi yamateye bono nige gusaba serikali enke ebasire na kubarosere chinsoko amone bitacho asobonge nalyo chinga kibune chekero cheikire tibamigana mono ase county yeito ya Nyamira ntotagete chinsoko chiro sigwe chinyinge elinde chinyare gotokonya gekogera bono rucho rwatwalira umuchanda singenje bono ruroromo nande rubuguritia abantu abange tobonete kubekera security light iganero ya murekarende na batubekera poa heli endega next iga yatokonya amache singenje turabange lakini amache aramake amache amone ndagera nigakeire na kogera ligo lili abo gokina onyendi yarenge myaka eri emekoro ango abangina be myaka emenge mbagenda batengeri bina elyo kubolia engoro abasizeni nembura ekiagera amache na robogema nje Vincent Monda ime Yensoko TV Mwajito murigeria tugotigana no roboti ruro musakito Vincent Monda kurwase county ya Nyamira nigabanya nyimbabu babeire bagakora bokoreri asense ya itige kakimeti enyi 15 nigo bono babekorere tuwo muyiga woko bariganye nkaso ensemo yembakasi asomo konyi bo muyo kumurikira mangana isko ose achisemo chisko ya ngumbu Christopher Radau no muwaziri bobo ndibo imekipchumba Murkomen nigo bara itomoro biryoyo wakwenekia buna konyara bali baguchengirwa nabegokorokiwa isko yabo of America here represented by you, Your Excellency Christopher Landau. Thank you very much for your thoughtfulness, for your friendship, and for your commitment to international peace. Your presence here today underscores the deep and long-lasting partnership between Kenya and the United States, which now spans over 6 decades and is anchored on shared democratic values, economic ties, and strong security cooperation, further elevated by Kenya's designation as a major non-NATO ally. We are grateful for the immense logistical and technical support extended by the United States government to Haitian mission. We also highly value the partnership between the United States and the National Police Service in training and equipping our officers, including, as has been mentioned already, by the IG Anti-Terrorism Assistance Program, which have benefited our officers from the General Service Unit, Border Patrol Unit, the Special Operation Group, and other specialized units.
Chumuligalito kagenda busiona gosase county ya Machakos abarwaniriri bali bakurigia amabaga yochikoba bakoirobora ibwe kiombe kia nat kurwa sorosagirwa Machakos itukolie goroni go bayero bekanete na korokia gotaisaneka kwabo ase chinga kichiri baetwe banyara kwa bagakora chi campaign nigo batebe kiombe kyo nigo kianyara kwa bagekoba AK ya moyo okora chi campaign ya chakali tuko lia tichirimo na lituko lia Jumamosi nigo batakire bachikoba bagakora obochori bwa begento banyara kwa bakorekana bakwemurunganira moncho muligalite tugoroboti urwo asenchira ibwikirana. Kwa majina naitwa Alex Mungela Kimetu. I'm Vive Branch Executive Committee member, Machakos Central here in town. I'm requesting all teachers to come in big numbers early in the morning to vote for us. But remember to carry the identity card, kitambulisho, and then you carry with you the current pay slip, because those two are required during election. Kweli kabisa, walimu wengi hatujawafikia, wanapiga simu kusema tufike katika stesheni zao, na hakika tutaweza kufika kule. Kwa hivyo si wengi watajitokeza kuja kupiga kura. Pia wanauliza kuhusu jinsi watakavyosafiri, na hayo yote tunaomba ofisi ambayo iko ijibu maswali yale. Pia tunasema ya kwamba sisi ni walimu wa staff room na tuwapingi wakuu wetu kuwa katika union, lakini pia ni vizuri tupatie mwalimu hata nafasi pia awe katika leadership. Walimu wakuu ni wazuri, wametufanyia kazi nzuri, lakini pia mwalimu apate nafasi ya uongozi, so that we also learn from this. Need to have communication done in good manner. We just got information that the seats were vacant just barely a week ago. Actually, it's a week, and we are expected to cover a very large area of campaign. I wish the NAT officials would cascade this information in good time so that the contestants or the aspirants would really have ample time to run and woo the voters to come and put them in office. Yes, there are many challenges on the way. There are machineries that are being used in the system. There is power and there is also money. But us, as classroom teachers, we are saying we have nothing to offer in terms of monetary, but we have something to offer in terms of service. Wanjito muligeria tugusuka mutweni gabasaiba igo bari ababwatani bekiama kya ODM kurwase county ya Kilifi besokire na kuburi abasaibande wesokia se obonge na kwelikia sogwake kura ase omwaka bwechiri 2022 asiba ababorire kwenekia buna ngwesokia bare asobonge na gutwara ekureri banyari bakomochoro murai ulioranyare gagonchole usekolenta moncholi mense. Kadi yako ya kura ndo silaha yako. Hauwezi kwenda kwa uongozi kama hauna kadi ya kura. Na ukitaka kiongozi bora lazima ujisajili kama mpigaji kura. Hiyo ndo hatua ya kwanza ili uweze kuleta mamlakani kiongozi ambao anastahili, ambao ana uwezo wa kuongoza wananchi. Hivyo basi mstahiki gavana Mng'aro ametupa nguvu vijana kutoka kaunti nzima ya Kilifi. Ametaka tuje hapa tuanzishe rasmi hili zoezi. Hii ni mwanzo. Tunasema mkoko umealika maua. Tukitoka hapa tunaenda nyanjani kote. Tunazunguka Kilifi County kuhakikisha vijana wanajisajili kwa wingi. Chairman ametangulia kusema kwamba target yetu around the Kilifi County, target yetu tutahakikisha tumetimiza 100,000, na hiyo si kwa maneno, tutahakikisha imeweza. Sisi kama vijana tuko hapa kumshukuru gavana wetu Mng'aro kwa kutuhimiza kuja kuchukua kadi za kura. Mimi nishachukua yangu. Je, wewe? Kura yako, haki yako. Sisi vijana silaha yetu kuu ni kadi yetu ya kura. Bila kadi yetu ya kura hakuna venye tutapata uongozi bora. Lakini yeye kwa muonekano wake mzuri akahakikisha kwamba sisi vijana tumejitokeza na tumekuja kujiandikisha kura hii leo. Na haitaanza hapa tu leo. Tutatoka hapa, tutazunguka hizi sub county zote na pia ward, tuhimizane sisi kama vijana kutoka. Ili vuguvugu tumeanza, tunataka kuhakikisha tumepata zaidi ya vijana 100,000 tujaze kwa lile kapu letu. Sisi tunaenda na hesabu, wale wengine acha waende tu na makelele. Tushukuru hili zoezi kwamba limefanyika hapa kwa sababu vijana kwamba hawajachukua kura, wengi walikuwa wamevunjika moyo. Kwa hivyo ni lazima wafatwe na kuonesha umuhimu wa kuchukua kura ili waweze kuparticipate katika kura zinazokuja ya 2027.
ODM haijagawanyika. ODM ni moja na tuko ndani ya broad based government. Tuko hapo ndani sisi. Tunamuunga mkono Daktari Samuel Ruto na gavana wetu yuko hapo ndani na viongozi wengi ambao walitangulia kuwepo kama kina waziri kina Hassan Joho, tunawaunga mkono. Mchakato huu wetu wa voter registration unaendelea vizuri. Tangu tuanze end of September last year. Tumeendelea kufikia leo. Ningependa labda nitoe tu brief ya target zetu zile tuko nazo. Kutoka tuanze CVR hadi tufike wakati wa election or the 8 months to the election. Kilifi North ina target ya 33,290 Mchumurigeli na ndengo koira nigo ikase county ya Kisii kero muraibwense araete murubiri gukuru kibese inse yekeganche gekurukunga nyota baraikorwa asorogongorwa Kisii Nyamira nabo igase county ya Migori nigo banyartaka bakumiranelio muraibwense mbiya mono na namono bakanyaraka bagokwana nabamenyi be county ya Kisii na bali banyartaka bagwikirana asumo yego itete guchinkwana cyabarayabu abo banyartaka bagokwana asili tukuligoro. Hatuna mengi leo. Umesema ya kwamba ni pesa na pesa na pesa, vijana wapate pesa, na leo viongozi wote katika sehemu yote ya Kisii Nyamira wameshikana kusukuma hawa vijana. Your Excellency, kuna watu wanasema kwamba pesa ni kidogo, lakini mimi nawaambia kitu moja. Mimi Your Excellency, nikimaliza shule nilianza kuuza gazeti nikilipwa shilingi 5 kwa pepa moja, nikiishi Mukuru kwa Ruben. Nikatoka hapo nikaanza kuuza njugu, nikagraduate nikaanza kuuza mtumba, nikatoka hapo nikafungua butchery, nikasonga pole pole nika raise school fees, nikaenda kuangalia account yangu, nikiendelea kufanya hizo biashara pole pole, nikijituma, nikilipa tithe, nikienda kanisani, nikifanya vitu vizuri, nikaangalia account yangu iko sawa, nikaweka mdomo yangu sukari, nikarudi hapa nyumbani. Sasa mimi ni mbunge. Sasa kuna watu hawajui ya kwamba small beginnings zinaweza kukupeleka mbali sana. Wakati ya uchaguzi unajua imekaribia sasa, wanasiasa sasa kila mmoja anatetemeka, hata mimi. Lakini unajua kuna ugonjwa inakujanga wakati kama hii. Na wale wanajua symptom ya hiyo ugonjwa ni wale wamepitia hiyo ugonjwa kama sisi. Sasa hiyo ugonjwa symptom yake, unaona uchaguzi unakuja unaanza kulaumu IBC. IBC iko na shida. Sijui watu ya system iko na shida. Sijui watu gani. Hiyo yote ni uoga. Watu wawache uoga wakuje kwa kiwanja. Watanyoroshwa mbaya sana, na watu ya ODM na watu ya UDA wakiungana. Safari hii hakuna uchaguzi hapa Kenya. Kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa la Kenya tumepata mradi ambao unaangalia a segment of the population of the young people ambao katika maisha ya kawaida ya taifa la Kenya vijana kama hao wanasahaulika, wanateseka na maisha yao inakuwa mbaya. Your Excellency, mradi wa Nyota unataka vijana ambao hawakupata elimu kupita kidato cha 4. Na nikupongeza Your Excellency. Historically speaking, Your Excellency, we have had a problem of our young people. Vijana wengi Your Excellency wamekuwa wakitumika kama watu wa kupiga nduru, wa kupiga kelele, wa kushiriki mikutano ya watu kwa faida za wengine. Lakini kwa mara ya kwanza angalau umesema huwezi piga hatua ya kuibadilisha Kenya mpaka ushike mikono ya vijana na usimame na wao Your Excellency. Mwancho muligeli chetre chitai kameronge 5 na isano na ibere maige chinse 12 kwe manyire kwigura barayibu na bagukwana. Ono Junet Mohamed kwigura na dawe. 2027 wacholi mboyo Kenya. UDA na ODM una babwata noko bakoiga. Ekiamaneke mu. Abande batige ko tuwarubu oba. Bade batwarubu bagate abango burwire mbororo bocha bwabwata abana siasa ngakiye iki campaign na ndote bire bibanyerera ibiri byo kubwata abantu biko banyora ono musubati ya monera na ruwe toborori ate yabarai tete monge chibese kolere ubunchulili obwao na bire nkoni amaru na bire nkoni lia abasaye nyasore olende na inje chinga giche ikire monkonya tiago turi go musubati ibwe soga tira kurwo borori bwaye ase isangirikana bago somo sangirikana bagoteba
ikuje inisaidie hata mahindi gunia 2 nianze kujitengenezea hapo, nikoze kuuza pombe hata pamoja na bangi. Nauza bangi ili watoto wetu wakaweze kusoma. Wenye nauzia bangi si muko. Asanteni sana serikali mnisaidie. Diana. Kwigure ndago saba. Na mwigure. Ai gwe ndagera onie. Adaka majagobuli bali nkonderie nyasore ngai muri. Wapi? Wale na uzibangi. Ora rende mungino na bwa tobale mubwe kerengo kiaye. Bete nyauma igedate biri mungino guchiza bachipande chigudibere ndo guchi oni chiere ndo ira ne kodi ya sole ubu no borori buri bo batebeka no montabu tata iguru guchinguru wale vijana nauzia bangi wako wapi tene na tobarori asema mbia bono weterede ngikilia tebete nande waza umaje kwa yoro musauri ugo bwate bwegedete rero begetere ndi gochibosi ne kansoko na ruta ngagenda Mombasa umwaka bw'ikiri 2008 kera nagenda oro tene ine stage nganyete endugu yane chekongo ikurwa esegari yantigera na liya lengeli tukulitangani kororo mu nyaruko moke atene inago ute sigara open leaking ndigerete tugusiaririye myaka iri nakinete abangi naboka nakarore babwateke bwesi ono rende ngakumi ono rende onyore nari ukurangiri ngambara ibali nawo neiri oyo renga inyaruka nere begetera indi gochibusiari mangana ko bamao sana na ndende turigererie mugabana bwe county ya Kiambu na twagatebi era nigabwa tukire kilio tebekananga embego gochia sabalimi na ndaba menyi be county ibanyara ko bagosimeka bosio bwe mbule gochikoba kegotwa Yes, shida iko wapi? Unataka watu ndio tumia wewe goja moja tunaenda na rai sawa, twende hivyo fuata rai wewe Diego ikia moto, fuata rai sawa, die mbele asa tihari fuata rai nani huyo? Fuata rai. Diana kwarare no murai na ndo bona buburai bantu bairu obuoyo bairwe mbusuru bachigosimeka bono gaiga mitinyere bosiga abantu ngurusi barendagira babeke ese bitonga byabo babeke ese chisto chiabo ende baire ese chiskuru na likwe unga toletera no ni chibawo na botokogora abarendi Innocent naro tutaragenda umutimoko omonogeri bwebunge wose tutanguna nateba buna abarai 50% abo barabajumbe nao batachikwira na sentunde ya kabiri mugaba nayo egente kakorete na kebanga ne strategy ya siasa negente ki yakira ko iro monte mbusuro akwanda gusimika gekomera konyoranga yabwenere byasa ngagitirene no na abarai kurase gusie na iguchi soko ngo kwani ruchiri Innocent chisoko abantu babwati machireri bakari kurwanirira amache bakurwanirira amache egente ke modayana tata kwa tebitoko ndo mutimuko nwanche tekuli bukima ase wiki amatukale ngogoli obukuma nawo ngokora chiwiki bire ntarari bukuma okay ayambi yore no bwatetia machiko y'abantu bali bakuragira utatigo mugusita tata tebi go mungwana yo mukurunga Isa Habib oyo gateba nga kwigiria abantu kuragira igateba ngubukima is the most useless food montarali ngendagira etabwene tikoliebo chebono ngwebolinga kitu tarabolia nigwete ne chiki biro kali gukora biya mono ntoje tubolinga no yonde muri biya aigana soko TV mwanchu muri gitoka no mutimuko tokwira ndataso sense mu gazeti na ande ntuate abali kale tikara tugira na gurwa sechi tugaswa sense mu gazeti tarasoro utwakire simyo tatebye sekigusi ebundo ninki ntaete mu producer itatobekere lingana limwe mutondera lyo mutimuko nitumie
Eye Nensoko TV. Oboroso bw'umugusi. Ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiri kuchoga ya rumba. Naboigo ntukwe baba sai ababakuru kwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chi atalaku. Le général Dangote. Oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote. Kitane Edwin Nyang'au, Edwin mwana mboka Nzube ya Bololo. Tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa AM. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore. Asa Marieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yakireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima ubi asamange twakirisimyese namba 07 06 84 0844 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingakale ichyobutindu Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono ensengima nabono nigo na yiramo barato asena bakoba kingo kwegekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisera obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene Egesoko TV oboroso obwomagusi na inche Daniel Omwaga na Botambe nigo bagontona Erieta Suarez. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&J, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa au bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imegata seni Gensoko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru na boigo komoterera nanche de anandemo imegata seni Gensoko TV.
Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Mwancho muri twagatabirero ni litukuria ijuma gogotegerera bono kire gento gicage kubwenere essentially erendonge na nemono togoso sensemelia ye chigazeti litonyara kabato kumanyinga narali ali ase chigazeti ulisigoliga ligaiga mwancho muri ni mbwate gazeti ya The Standard yesemambia bono nero nguchikoba gogotebinga ningi keroro Diana nero tigato tebinga gikelia bwate ase gazeti eli ya The Daily Nation. Manjuto mulgiria soko kwa nembate gazeti ya The Daily Nation aronto chigusanga naye gatie yari arase gazeti ekorene tiga Innocent yara tutebye gatie tukunya tugusanga ase chigazeti chiri tukulia rero mu producer ndo chenganye tachimbekere lakini tatendara agotebya usendara agoteye kora se gazeti ya ngene na agotebi kware gokora kware kora bolinga ninkie bundo boli umurigererio yoro chibugango iga tutaraso ese chigazeti ese bugango iga agotebi ngebundo ninki watebanga ringa na ituri rimu amria rero kuna ko boli bundo ninki wantebya rero intebi kwe sawa manjito muri ringa na ituri mu amria gotebanga risase likoberia obochoe nawego obochoe nari elimo likumia ebundo naboli ominto Innocent ebundo ontebi rero omurigereria nero kongari chibo bole no yo mito Joshua ontebinga ringa neririe litukuria rero kwenda rire ne ringa na rinde ngaite Innocent ngo igweria teba amacha kororo bya linyabwari narakomia rigina machito murigeria amacha kororo bya linyabwari narakomi agotinya rigina korere pera nase eria rero ringa ituri mwamuri tukuria rero murigeria ntebinga ninki ebundo ninki usenga kiringa neriri gokwana karwe namba ye studio oli oraikire gwa kirase mambia bono totaraso sm ye chigazeti eliyogera ochake kumanyanga ninki ebunde korokwa Manjito murigeria abakunyara ko gotebya ebunde yo ase namba ye studio 078 marakabere 6 maragatano na 3 neri na bayo moira 0788666663 neri namba ye studio na bega somtanda ito Facebook na to live Nensoko TV YouTube na bakunyara go kubeke kerengerero tunyare tugusanga ototebye ngaringa neri ekirenga kya enkiri kigo seninki kiri goteba na bego ebunde yo nikikyo Elieterio manjito murigeria otebinga ninki igotebutse ninki minute okay ay bono tigo murigereria agotebye nabo kunyara kabago kumanya ninki semambia bono asoliora toko gwakire simi nabo kumubolia agotebye bagakambara bamanyete buna babo Wilson mwagwa narulio kabachinse mu kirichia Sambezi ngaite siminere gaiga nabo konyara kwaba wakoranga ninki kilkeroro sense meliende mwanchu muligerio nyara kwaba go kumanyanga ninki kilkeroro gana la bwate sime Innocent turategwa nga ninki ela Nsoko TV bwakire oyo gulisoni nyakunde takundi bwakire bya tataibono ngakiringana ryeto rigoteo ebundo neliroba linge kebuse goseke buse nali nande nanta nanta nengao ebunde abantu bako akere koro kwebundo akere kara abantu akayendire birero ubare ko yenga be yakamaguru be yakamaboko be yakobosyo bama batenga yagete bundo asante sana kwa igura bwana ngaite bono na kwa wene igure kabisa naka kitena ndenero ekorokwa kinanta tona linge skuru ntwaka kolire gento getega skuru gari togotebwa ngoro sio monto rosia kanyongo
twaire na nteri ko rochi twarosie bintu bunebyo lakini ndo tebire na ereke buse okay kwa igure bono rende mambia bono mwanchu muligereri ebundo ningi wanye ko bwatendera bora bwate waje tegotoka usondo ratoko taita gotebya ninki minete mwaka Wilson mbiya mono sana soko ba asomurobeli soko ire chingaki na kunyara kaba kogototebinga no nganchirenda bwate yo yo mwali Elan Soko TV bwakire ingoto kwana ne elementary ogiake igo no mukatikista Samuel Samuel uta oragogo Catholic ebundo ebundo legge namta kerkiaroche lira baliri como chikabule kebuse kerabu nakyo yego takia kina akuno wana kera bantu barenko ndegiro na barenko benda kero baya mpaka masikuosio. Asante sana. Erosia. Lakini ndio kio kekoro kwete na kuendelea ebundo. Bwateyo mwe. Asante sana. Bwateyo mwe to sasa chigaza. Soko TV bwakire bia. Ngo togo kwana nere. Ya yo Daniel. Kurwararia Daniel. Eterenyo. Elio egende kumugo kebundo. Ekinege lunane kera bantu bagakire ibina. Bake akire. Baro sho mubirenjira geteya. Egere baro lekana buya bamenya batangari ibina. Aya, pia mono sana, asante sana kwegure. Twatebanga lingana lituli mwe mutwatebanga mubasolia. Uselisa seliriri woka. Yanyara kabaliko beliobo choe. Nalio chinga kichinde mwancho muligereri. Nande nalio konyara kabali kuumia ebundo. Igo chinga kichinde kwanyara kaba go kumanyanga ningi. Elituanyara kaba to kumanyanga ningi kiliba kaba bamanyeta abantu bamintu. Asenjere yo wikira. Ntoso asechi gazeti mwancho muligereri tatocha kane gazeti ya the Daily Nation yotabanga oyo bekira maiso gaiga no murai yo mokonyi bu murai bwense kindike swagalota bachi million chimisa temerongene echichi abege twase budget aswono chikale tebekana chikale ko bachigotumeka ase chindege chirichi kumubugulia nabo igo chichopa chiri yakunyara ko bakogena na chiro chiyo chinsemo nabo kunyara ko ba wesomero moncho muligiri indo chese gazeti ya The Standard ngota yabalenga gold scammers haven bakale gotebanga ngaki ense ya Kenya abangwana batukire bakale ko bako ibira abantu bande asoko bangaina nganko baoneri bale amagena ya mabira uyu numugano ngo chikobango gotebya urase gazeti ya The Standard toko enda se gazeti elia ya Taifa Leo baote bakina nini kinachoua chokora ngikeliye kale ko ba kegoita abana bali bako bakotara gose bakoyoga asemeche menene abana mbali bagasireti ubugima bwabo mwancho muligereri no mugano urase gazeti ya Taifa Leo gazeti ya People Daily ngo kwa nererenga Will Ruto Raila Pact survive 2026 political storms gather abagalikoboli ngo kwigwa no muraibwense Dr. William Ruto abegete no muraibwe kiamakia ODM bono linyagosira Raila Amolo Odinga ine ne nyale ko bago soko igwano kungo nyale ko bago kogenda busyo na konyoro bugima bwaye gwetani umwaka bw'ikiri 2025 nemo ayaniga abuli go mwancho muligereria kera chinse mochia chakire korolekana kurua asense Emilia yekia magio DM abande batatageti okuigwano kogenda busyo na abande bagatebanga banyara ko bakogenda busyo narura mulikyo yo monera goteba se gazeti gose I think in Facebook yalinge agotebanga asamatuka mange ekero konyora ebya mabinde bitete korosyo koigwana ukona kuigwana gwachire ne record gokorosi mapema sana batate baigwana mapema bakulikiri batagete DM etete okulie ubonchuriri bwabo na ekiama kya UDA libanyara kwa bakogenda busieka natumekirie to bonchuriri igo ne biashara libacha bate abantu bande batate okore business ya mapema sema na inchi bibande na gote ya so mtanda bagatebanga ningolire deposit ya ODM na bande bate ba DCP
oyo kurubwo mwali asiekabege kebungoli ligachi gaiga nindo chese gazeti ya The Star ngote abale ense ya Kenya nige ebekire aseli bagali ya kabere ase chinse kira sorogongo rwa Africa asoko ni ebimo bya mwanya bantu bamura magana na makongo inoro muganora ase gazeti ya The Star barote ba Kenya ranked second in Africa for human trafficking, yani ense ya Kenya nigere aselira bagali ya kabere ase chinse kiri ase orogongo rwa Africa sokonia ebimu bya mwanya bantu igolenda abantu bakale kochererwa na ndane mono banyara ko babandi barusigwa ebimu toko ndase gazeti ya Nairobian kale gukwanera igoro yo mwana bua onyagosira Raila Amolo Odinga aselieta wini batebesegi ya wini amanyinga naboigo okurwanira chingurwo soborai na chinga kichinde kiri bakale gotebanga nigo bono okoniwa abandi bakale ko ba betrayed nabo wesomera ase gazeti ya The Nairobian iliyo nyara ko bagokumanyanga ninki kelkeroro tuchake ni gazeti mbwata soko bako kwane buna nago tebi ya The Standard asembambia bono asengale go bango kwanera nkoligere liringana limwamba batebanga ngaki umuchio Nairobi obeire bono bakale gotebanga ense ya Kenya asikelikiaro lekanire nga oboni bwa magena ya mabera abantu batokire bakale ko bako ngirangiri na kuibera abande nindo chege bagara tabange kigia chagete buna enchere ya moyo konerania amagena ya mabera nigo bono awonchokire nagosoa ase obotutukanu buli bogotebekana bwo bolimo ase mungwana yo muri twaro mwancho muligere arwete chi milioni 35 na ibere echichiare koba ayanyare koba gakoegwa amagena ya gold bono igo mwancho muligere no gwasiori ugwa chakire koro kinga ki iga asese ya Kenya ya chakire ko bagekororekana nga kya abantu bakare ko babago chasobwamo na kunyara ko babako ngaina abantu bechinse chase ko ngamba bwata magena ya mabera bakoni abande banyara ko bakoro stileses cyobulimo nabo iga abande bagoteba nigo bwate chi safe kiri cyo gosiekira kigoli kurende kitabwati kende nabo ige batebe nsemo yubulendi nero yarorekana ko ba egati yabali bagoswa ase gosoriye yo obulimo bogenderete niboteba mwancho muligerelinga abali bakokora obulingolia nigo banyara ko bakobeka maiso na gutaka kuligerelinga nkikelikenderete kolenda mabolio ali abantu bataga nigo tegerera gusagalia ko nyara ko bagakoreta ogoichani nkilinga nige kwamba kororekana bali bakonyara ko bakongainilinga nkoni baramagena yaye gold nigo bagenderete konyora obunyamasi bwabo imense ya Kenya bateba abange nigo banyara ko bakobwatwa libaga bakoirwa ase chichera chia kamiti go sekodiaga nigo bagenderete koro kyobugima bwabo na bagendete gukina na kwagara na gokoribya mangana ale CPG akane gazeti ya The Standard kulende ntagetenkwa no mungwano yomo uyo nyara ko gagosoa ase maboko yabali mabu osabanta ba mungainete agare goteba aselietalia gurunga David White agoteba nigo na etweke bunguo no mungwano yomo gurunga Paul Shogo agantebia nga ngendoro nyara ko bankuya magena kulende kilia goteba nga kirachi toro tanyoreti Kevin Otieno Nyango no mukagerwo yomo obo bwabali batebekanite konyara ko bako ngaino mungwano yu nakoira chibese chiayo muganura CPG akanengo yobwati ndoro linyara ko bango komanya Diana na ertigara gotebie page ya The Daily Nation muganuri mutangani kyogoteba Mwanjito Mulgeria egazeti ya The Daily Nation egazeti igaiga mugano monene ni gugukwanira igoro yomo konyi bo muraibensi ya Kenya kidura kindiki asegotebekana muna kurwa rwabisi ni gatumire chibese kinyingi ase ichitaro usase taro yaye asagutumia chi private jets gose chindege asibano bagotebanga kurwa swani gatumire chibese kinyingo mwanjito Mulgeria no mugano la CPG akane page ya gatano guchikunyara kingo sanga naye abega segazeti yengo kwanira igoro yomubaro wa Bible na boigo aborokyo abalibare asegredi yekomigo sebara inse yomurobiro CBE bunegati ya Bible bagotebanga tibara yomanya buronge umurobiro CBE ingotebyo mubaro wabalia bayogokerete na bali batayogokerete na batamaiti gosembaga niriko yogokera wanchito Mulgeria timaiti ayengo nogani niriko yogokera gusina nori gati ya balia batamaitinga nigo bakoyogokera gusiti bayogokera abaiga segazeti ngo kwanirire muno yo minto Innocent yagotebya abana bali bamenye Tase Street ya Somuchio Nairobi abono bagenda tugusiria magimabo asichenchera cyo bututukanu asengo cyo komanya abana kianda abanyarete abago tugutogose banyarete bagusiria magimabo kurwa chinsemo ni nyarege ngo komanya nabayigo maraga gaiga asegazeti ya The Daily Nation
The Daily Nation page ya gatano nemo nigegukwanira igoro ya Maraga buna chakire omurobiri oye bokwenekia buna nkonyorari gusego changa kibese kirachikomo konya se campaign no bachori bo mwako gocha nchake kurwa se gazeti ya The Daily Nation asaba naba Beach Street mago chikwenda somugano omonene Manchito Murigeria iga nindo chena abasaya bake abana bake barase gazeti ya The Daily Nation abono babegeta mauga ase kisanduki kiri cyabamwe abago cya gutugutwa gose bago chikwenirwa nindo chene mo pastor gaige ebichano ere asaba tebanga wetera omutienyo eta oyo December omwaka olio 2025 niga abasaya bange nabayiga abana bange bali bameta Street cha Nairobi basiria magmabo naiga se gazeti ndo chena abana kianda basiretia magmabo tokumanyibwo yo mobo niga betega kwerusio bo moyo abayigo bakaba bakoirwa se chinsemo ndo chento bwatena City Mochari nabayigo mama Lucy Kibaki asibanya bakoirwa asokomanyibwa nga asemebereye kianda emebereye kiando Manchito Murigeria na ndemebereye endenera orro eyuerete 6 etano nomo ose abantu batano nomo abanyati bagusiria bagumabo nabaro batigarete banyare bagakorerwa obunengi bamanyenga nkiyabetege kubaita kurendega igandoche noyo mobo kwerera bunaringi no musani oye nabanyarete bakomerana nawe kamnanya tikagosira buguma bwayo Manchito Murigeria nabugwe somero mugano ya segazeti ya The Daily Nation orobo buguma bwabana babanyeta Street nabo igo buna ababa kunyara bagusiria magimabo nekige koirera bagusiria magimabo asomo chyo Nairobi anenkoira se egazeti ya The Daily Nation page ya kane asego kwanire wizara y'ekisemi nawe igo kisemi kinyene nagotebiringa omubara nororo bwa baiboli okiraboni gabatama itigo senigo bakogokera oseti bagokero mu rubiro CBE tokumanyigwa se gazeti ya The Daily Nation page ya kabere nigo abaiboli emeronge tano tigante ba 45% bataragokero mu rubiro yo nabayigo ekerengo kiemeronge 35 isoto nigo bayogokeire ekerengo gie 10 na isano ibere 17% tiba maiti asibaro Manchito Murigeria nigo abari batamanyiti asibaga nirikoba gose nigo bakogokera usitiba gokere bagotebanga wetera somurobero yo mugia OCBE ekero bakobekirwa machibu nigo bakobekirwa ndobwate exceeding expectation Manchito nabayigo ndobwate meeting expectation approaching expectation and below expectation mwana babatebekerere gose nigo bakoranga asomorobero ryo 844 system nigo moro kigwa agwete pigo Manchito Murigeria nigo bagotebo morobero bado orarigerirwa nabigo oraringorwa nabiga abande bagoteba tibagogetigwe ekero abana bari kurangirwa cyaze cy'isukuru abana bari ba grade 10 nonyari ko gwesomera nabayigo bweboli buno moyiboli gose nogo kereto morobero yo gose no yo manyete bya ase gazeti ya The Daily Nation nande to gokorera kisemi nigo bono omo nogeribwe bunge Moses Wetangura aboririe abajumbe kweneke bunanku bwatuka bari kibasa rigo kya saboro kiwa bari batari kwenyara na bari bakurwa sinyomba kiriyo Manchito Murigeria bwati enibe isaine asatebire buna kibese cyo nigo cyare mairi eserekali lakini nchira abachumbe baguchitumia telingi yo Manchito Murigeria ase gazeti ya The Daily Nation no moro chegaiga no mwazire wechisemi Julius Ogamba nabego Kipchumba Murkomen bagendete gusanga igo Manchito Murigeria nabakunyara kogo soma olemna kibasari chiko bwatukwa nabayigo no murayibwensi ya Kenya bayigo achikwanerete Manchumurigereri tate kuragenda se page ya kane ye gazeti ya The Standard se anamono mungwano yokurunga Dave White akoerera akenya altukobaga kungainunga nkoye gwale kilogram 150 cia magena ya mabira go se gold asibali batete komanyanga ningitogoteba magena ya mabira na akanyara kobaga kwa na milioni 32 niganyara kobaga ko yakwana yagochia se kiumbikiliya DCI na DCI nero niga yatebire ngabakagerwa abo nigo batumegete enchira ere enkongu eli bagoteba ekorekana kobinya ase ekili bagoteba sobunengi bwabo nigo boni go Manchumurigeria batebanga umungwano yokonia amagena yo ya mabira aselieta Dave White nigaru muiburu wense ya America na nigachete asense ya Kenya mutinyo kwa 12 mwaka uliotete asikili otebekana nigachete gokora ebi asara gosoboncholiria agene tenga nigo bwarengo bwoboene
kurinde tamanyete kirigio chikoba gakumira na kirokyo igagoteba maiga yechi kichinyinge koba sense ya Kenya nigo bono iga anyari koba gakwenyora asumo chando monene maiga yoko ngainwa na kuruchi milioni 32 elikogora amagena alia bagoteba na ya mabira niga anyari koba gagwika busiwe kigambiro na aswanyari koba bagoteba gwitira ase company yaye yo akonyara koba gakora ubonchorili nero agotebeli kiria asense ya Dubai mungwano yo okurunga David White company ya yege kurunga David White Odell niganya tukoba gako ngainwa asese melio mtandao no musacho yo mumanyekande silieta nga Paul Chogo niga motebetinga niga ale omoni abuga magana ya mabira rebwene bwetenete nagateba nga niga tenenete enseme ya masa magana yo akoywa ase kenyorekemo akanyara koba gako motebinga namwe libaga yogo ika ase enseme yo banyara koba bakoya magana na anamona nyara koba gakwenyorera magana yo White akanyara koba gakurwa sense ya America agachaga iga sense ya Kenya mutinyo 12 muchitali kisatu nagosoa asense ya Kenya litukuli yankyo lyali kubwatia akaumira na Chogo asense mu ya Charity Center aswatu walite chinkwana na koranga kibago chikoba bakoronyora amagena yo akanyara kobaga komotebya agara tagete kugura kilogramu 150 kulinda kamotebya gatagete aramo wa kilogramu chinde nkeigo iliara nyara kobaga kunyora unyara kobaga kanyora kamotebya rakana ensemo yechibese chirita keire iliara nyara kobaga kumuikilia amagena yo asanya kobaga gwakana chibese chio chikuru ku milioni 35 mugano yo nigo koerera na koro kinga kibanya kobaga kogenda sobuamo no mwelio akanyara kobaga kumutali chinsemo na kilikirete paka gaikira kamwa ekebungu gie safe kirabago tebe vault ine safe abagateba ninga ba na uboka babwate kebungu ekyo kirachi kobaga kogenda sense me yorge tuwa magena yo akoyanyora uchikoigora akanyora kibungu ekyo ngeli koigora akarorekana kogechigwa na akanyara kobaga kumwakira kera mwakira kamateine chikodi chia bwato muchando mwancho muligereri nande omwelio akanyara koba kago kororekana gochaka koba gakobora ndigo batakeire bamubuguliria magena yo aruga iga na kogenda asense elia Dubai kolende bakaraba gonchora emirobeli yoko muirera amagena yo mwancho muligina bugunyara koba gwesomero mugano yororenga kikegendrete nasipagate goteba nginse ya Kenya bono iga nigo yabekiru maiso ekororekana nga bantu gete nigo bakari goteba mbabwate biasara byokoni golds kwana kurigeria interview gete yalengi ya Kamlesh Party Kamlesh Party ni atebete biasara byokoni gold nibigo biko bamanyi ngawe ime nande ni biashara byabana yani biashara bye family nabwate golden bag scandal nande koteba lingi biasara byokoni amagenaya lazima utoke kubwate lineage yokoni yani orumu libwe amateli yakoni yamagena ya mabera mugano ina bogwe somere page ya 4 ye gazeti ya The Standard yo mugano ole connection imako yawo connection of course neboro nande batanga amanyinga naro una kore tali kiro monto chi amatenjiri chimanyikane te chokoni ya gold chi biasara ibi engabuna lirio kore gugusibate abango moikabwo musikino bwate chi abantu gete specific bagotera page ya 5 ye gazeti ya The Standard nigebwato mugano gaiga mungwa musipatio yo moyo gateba garu mutakanwa onyagosira nyachae asa gateba nere nigatagete anyore ensemo ya enibo yomuske Simon Nyachae nigeki neki kyabege tubosi bweke gambere kenene kyanyara kabage kogenda asa matuko amangi kyanyara tukaba kiego ikali tukoligoro baganyara kabago teba ngumoncho muligereri muswati ya Selieta Margaret Chweya tanyomire na Simon Nyachae nigo bono moncho muligereri banyara ka teba nga naboigo kambere yatetenga abana baya bamura tibabwati igende gionse bakonyara kwa bakogende se amate y'umuske nyagosire Nyachae ili banyara kwa bago sababu na abana baye ekine kyo moncho muligereri iga use gosoma na koranga ngikeli keroro asumugano yu aiga bagoteba ngomuna chebina Selieta Ogola niganyara tukaba nga kuikira ase bintu byanyara tukaba bigo ikiwa bosiwe kigambiro tibyare koro kende gionsi kilia koro kinga umusipatio yunabwate obwamate bonde bwonsi no yolengo mu waziri chinga kichiamaga nandaboni goli nyagosira Simon Nyachae umwana wayo munyarukanere iga igandoche ntagete gotumeka
se ekineke doche ikigambiro kianyarite kabage komotogi gigateba ng'omusubati oyo gose omwana oyo omonyaruka aselieta Patricia Morao Dero niganyarite kabaga kwerusana nina kurwa sengina akanyara kabateba nga ere namanyete ise umuiborete okurunga George Gordon Odero igo kiria sekigambiro giatebetenga umusubati oyo nigaorogetie korokia omonto obwate birengeri biya na namono kororekana nga bwegenete amadili amaya bamura bamwe babere mbanyarite kabaga ikese kigambiro kina barwa batebanga nigo barabana bayiboire no waziri omukuru yo ibono nyagosira amabura bagurunga Jacob Machukimo kaya nabo igo Michael Pondo abanyarite kabaga tebanga ngakibanchete ise kolende mwancho muligeli kine kiniyo kyanyarite kaba yego tuguterwa rumusubati oyo nigamenyeta se muchio Los Angeles na chinsemo chiri cha California imense America mwancho muligeli nabo wesomera na kumanyanga ninki ekigambiro kyanyarite kabage gukwana igoro y'umusubati oyo oreko tebangere no mutakanwa bumuske Simon Nyachae page ya 5 ya gazeti ya The Standard no mugano yule batebanga na maite tatu mwabo agateba na maite tatu mwabo akarunga Gordon Opondo ugo mwana bakuma tatu mwabo mamo mabata motebeti Diana Oledrin Semende Manjito Mulgeria tigangoira se gazeti ya The Daily Nation Diego Chande Innocent gaigandoche ngotebi buna umugano no monena se gazeti yo goteba nagotebinga umuske gusomo konyi bumuraibensi ya Kenya kidhure kindiki nigobono egotebekana muna nigatumia chibesi chinyinge ase etaro yaya sagutumia chindege chiabanyene echi obonchoreria nabayigo omwanchito muliya bagoteba chiria chiamaguri igoro asukumanyingwanga gwikira boniga nigatumire chimilioni chimi sato na isato 338.8 million gwikira boniga bereka gutumia omwanchito muliya na tukumanyigwanga nigobono agutumia chindege echo asoko genda chinse cheisco nabayiga setaro yaye imensi ya Kenya omoteni bwe budget kantebe control of budget Margaret Nyakango nero betega kubwatukoro botia sate betenga OBC yomokonyi bwo muraibense ero teratwara wekira boni gabese nyinge cyabere kigotumika kurende nebwate 0.27 million nachi kibese cyabere kigotumika asomo konyi gose omorugyoye kiture kindiki kore no manjito mugeregaga nige kwerera kibese kirabe cyatumekire oika umwako oyo mutinyo John gokwegure ngabara ibaito buna bagutumia kibese basitaro cyabo korinde ye nige gokwanira kiture kindiki aigase gazeti ya The Nation abakunyara ko gwesomera ole buna gutumia kibese icho abego manjito mugereya togo cha se gazeti ya The Nation page ya 5 nige gukwanira igoro yekiombe gya TSC wono nige kigambero kyabolirie kiombe kyo kwene kyabuna nkomochora kere omurai omurai yorabe ka gutenenera ekiombe kyo maegaya Nancy Masharia erolingo murai bakaba gakuruswa kolende Varini Mitei nere konyoro murai intenenera nabono nigo batagete gose nigo baboligwe banyare bagochora omurai yorabe ka gutenenera ekiombe kyo chinga kyo bachori ndo chembo genderete ase chinsemo au manchito muligeria kolende nabo gwesomera sobwagale ore unabatebigo banyare bakubeka omurayase ekiroge kigo kiraboniga kitabwatyo nde bwensikire vacant bachoro omurayorabe ka ugetinenera bacho buligeria bo gwesomera kuna Diana agotebye se gazeti ya The Daily Nation 1930 koira nagaiga se gazeti ya The Standard page ya kabirengo kwanerere igoro yo musacha oyo mogoso musa oyomo oyo otamete nagoso asense ya Russia bona nyariko bagakwira na asense ya Kenya asagendete kubwenia kilichingo machintindi chiri anyorete kerarenga asense me yo mungwano yo aselieta ochete asense meli ya Russia gabwate myaka 25 na nigobone go mwanchu muligereri arese enyagitari embassy asagendete konyora obugwenia nigobare batebo mwanchu muligereri nigo anyartuko bagakurwa asense ya Kenya na kogenda ase enseli ya Russia kulende bateba nigairanete ka asobokiriru atali gukwana nonde egento kiarorekanete koro kinga esabali atwarita sense ya Russia nige kororekana yarenge eyo emechande menene
abasa bange barure sense ya Kenya nigo babere bakobekwa busyo bwesegi ekera NCU ya Russia yabere kurwana n'ense ya Ukraine kubwatekana na ise nigo bakorengana na ise mwancho murili nigo baroteba mumuru yoro mutanki oye niganya tukabaga kulikibwa ne agent yemo na koirwa isko yense kurendege ntabatigete segesunte gelia tabatebe tinga yare kobaga kogenda na nigo bateba tatagete gusyolia ngayi amangana mange akanyara kobaga kogenda korengana na iso yokuru kupita karaoke nigatebeti gazeti ya The Standard nga Kenya tukabaga gosoka kurwa sense ya Kenya no mwali baganyara koba kumumira sense mu ya WhatsApp asako bakira ni namba engeni kurwa se chinse chisco na omwali akabatebinga nigo konyatebigwe achikobaga kwa iwe gasio bogendia ekirale ko bugusu Burundi ekirale ko baga kogenda sense me ya Russia kulinda kanyara ko baga koirwa na kobekwa sense milio mwanchu mulina gotebiri ye ese gigo na boko nyara ko baga ko wesomera na komanyanga ninkikilia kere asomugano yo nintagetenche ngotebyo mugano bw'abaswati muswati yoyomo no musachoye au babeire bagotara se barabanyaltko bagokonyo no mubungo Berguti aselieta Delson Koech bagoteba David Makoli no mungino e Grace Kemunto nigo bonega banyaltko bagoikibwa SML y'abanyanyimbo egurunga ya Kericho Police Station Charles Protection wino mugano ngo chikobanga gotebi sekerango ira nakurwa sumutimoko Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi omwancho mulire Nensoko TV igetasengiye Nensoko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde kurwa se county ya Kisii ireteriane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya go koreta mangana ya maji ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili chini gongoro ko Petuel machini na nyora Netrobin ya Nensoko TV Oboroso Bumugusi Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchuwenyo spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega au tuline sabyo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebe tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamera ose twakirisi mese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye ero tokuligereria lingana ligoteba ensoko ya masisinia na Pastor Nixon Matara cast tie pardons upon who? The Lord. Ekere toko mosemeri Nyasaye ekatone chinchera chobo Nyasaye nokonyora kulenga kia bantu ba Nyasaye okonene njena wenet uno ikarasta ngwa wenet akipi oye yesa ataku kirali tukure Jumamosi chinsa isano na mwichamo baso gweka chinsa isano na ibere ichamo baso baka oroje great controversy ye esegi yenene ere bakase chingoko ekabase chiombe ekabakase ese yasi burenya role kumetinga wa ime Nensoko TV uchi kusaba kubolinga kusaba kuligwa saba ditwa chikoro muruibe bara mlengwa chokanie
Eye Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi. Tugendete gusanga naye hayari kigazeti nakoboko kwane mna nako chitiko kumanya usimna na chigete kumanya ni ngombo ate gazeti yego kwanga The Day Nation era tugendete gusanga naye naiga ni ngongo kuiraso mugano womo rayo mukoro gusemo na chibi no mukoro maraga asibona gukwanira igoro yekibese kigane iri ko mukonya se campaign no bocholi bo makogo chamwanjito murigere agaiga wetira ase abasani bae naboigo abantu bo gwancho kuyakurwa sinsemo chesko togochiroka nga diaspora nigo bono bachangire kibese cyo kire 7.75 million ekira kikomo konya ase obocho chikambe naboigo obocholi kolendega iga nigo tukomanyigwa nga kurwa sinsemo kiria cha diaspora guse kinse kiria chesko nabantu bo gwancho kuyamwanchito murigeria nigo bono bamuchangire 60 million 5 nemo nabo igoni gagoteba kibese kiri atigarite anyareka gukora kikambeni cha ya century ya bene niko kiri kimilioni 2 kwende gwetera somtandao togoteba nga social media no kibese ico kigese nego cyangwa nabasani bayo manchito murigeria nabayigo bwantu bo gwanchokuya ero nera chora gusachi konyara ekera uchikoligia obochori bayo manchito murigeria maitenga nkoligia ruburai kolino murai bwense oburai bwense oburai tete oburai obone use nigata ituko murai bwense nande nabwa togosemeria asatebire buna nachikwenekia nachikwenekia bunangu chiale kokora obukurumi mensi ya Kenya akolera abasaye emirimo nabayigo kolenta moncholi mensi ya Kenya manchito murigerie saguriye biro nane ntutaite kwarigania abageni baita studio nabakunyara ko wesomero mugano yomaraga onyare gokorori gatiali agusanga nabaige gati abantu bali banyari bakumubwato koboko iri kweneke buna obachori bo mwako go chanere konyara kago tema mwanchito murigeria nabayigo ase gazeti ya The Day Nation page ya 5 na 3 aigando chena banyanyimbo bali banyari bakogenda na gutinyo bolendi asenseria ya ehiti nigo bono bairwo koboko no mokonyi ndoshega iga deputy secretary kurwa sense ya Amerika uyo kwanga Christopher Landau uyo nyantika wikira na sense ya Kenya bakaba bakobakira naboigo kobako abarayi bali banyartiko saba nyanyimbo banyarti bawikira na sense ya hiti na gutinyo bolendi asaba bolire nse ya Kenya kwenekia bunankonya alerige kubwato kobokonyi ekereta kire mwanchito murigeria nabokunyara ko gwesomerekera ba nyanyimba bari gokorerwa eshere ase ababorigwe kweneke ase baborigwe nabayigo kwegwa ko manchito murigeria no muganore page ya 5 na 3 ase gazeti ya The Daily Nation mancho murigeria muganore gaiga ase gazeti ya The Standard page ya 3 ase bakare kwa bago kwanera ngaki esabali yabo ya mateya mo yabeire eyebara malietagare gaiga kurunga David Makoli no mungino yo kurunga Grace Kemuntu aboni gabale ase egetaseni kyabanyanyimbo ya Kericho sebone go mwancho murigeli babekire asesemono yabana kolendwa nibate abanige sabali yabo yogotara ya chagete myaka 3 ya etire na mwancho murigeli ni wakarego yarega igangani go bayarwete asenga yabere se county ya Nyamira na kanyara kwa bago soka kuruoro bono mweli nigo banyara kwa bago wesoki na gukwanera nga kiba chagete sabali yabo nigo batebanga ya mateyo ere musacha no munginoye na abana babo bane nigo babere bagutara ase ebara samatukamange na gwikira boniga nigo yatebekane babeire se bara ase myaka 5 n'imitinyi 5 ase bakunyara kwa bakororekana ase chinsemo ao bakororekana bakona gutara somweli barorekanete chinsemo chikurumwa keep state chio banyaltuka bagokonywa n'abantu babuga tugwanchokuya nigo mwancho murigirali kubwatekana no mubunge Obelgut kole kubwatekana no mubunge Obelgut ko barora anyara ko bagagotoma egekoskia egachako bageko baligia elike kanyara ko bageko baikera mateyo nigo omubungo yo acheta sensemo yayo mtandao litukulia Jumatano usetichi gatatu akanyara ko bagagosaba mateyo nyara ko bagego konyo banyara ko bakwiyagakira enyumba yabo nabo igo kunyara ko babakoranga abana babachakira ko bakwirana ase skuru nigo mwancho murigirili umugano yogotebekana aiga se gazeti ya The Standard batebo musubati yukurunga Grace Kemuntu niga bwate myaka 35 nomo na nigo bona igo mwancho murigirili anyara ko bakagenda ase chinsemo chinyinge baitire chiseme cya Kericho asaba ibere bagotara na nigo bagoteba chinga kichinyinge
nigo abana baba bande baba iborera ase bara ngai babere bakobera umwanchu umurigereri nigo babere bakobera ase chikanisa chinga kichinde chinyumba chinde bakonyara ko bakoigwese bakorara ninga kiyemo umuntu oyomo nigerueta kabakorera kiliotebekana kubagorere endagera n'ebintu binde elibaira nego chinga kurende mbacheti koirana nigo bagoteba batigete binte bimagega bakanyara ko bakogenda igo mwanchu muri na bwosomero mugano uyu onyara ko bagokoranga ningi keliki alenge sabali yabo nigo yabeire iyo gutara n'amaguru na kili bagotebanga nigo babwate ebikone biri bagoteba nyasanya ko bagakubalenda ekera bakubara bagotara ase bagoteba umwana oboyomo nigo bamuiborerete asenseme yemo angene egeta senigie kurunga kia taribu abwe sibanyalta ko bakonyorera umwana obo asebara Diana 8 years asabako genda mbali gogotebi babere bakorekana bagotare sebara umuganora se egazeti ya the standard gorongo tebet nararo bagingo basomo mugano basana asuntandao bakurunga the wandering couple babere Ngai goro nane nago tete goro mugano wantebeti chetigante bembono na umirane na barabu na boroche unabaruete ka David Makoli no mungino yo kurukirieske mutoboni gani go balese geta seni kelki abanyanyimbo kere chinsemo chiri cha kere chumugano ororo nabo gwesomera ande bole close aho ba konyu baitu ndagira bakeguchianga na ndaro chingoma ite innocent yebesengo ngo sibiro mundakeigo nande muntu nkora bare kera nyoriro bokonyi buri atabugate mugako yu arabitaka ba umupasta umupasta wandai na arabitaro omate egento naro le mubungo yawe tabatakire bagachirwe libanyara ko bakoranga batwara umenye bwabo nande nariteira yuko bagachira nakubairira abane school wanchu murigelio mwalimu oyomo nigo bono atagete kogenda nere abune record yo kunyara ko bagagosomye umurimo bw'esabu cinsa 45 asate biringa nigo bona chakirike mina nekyo elianyara ko bagakoranga ubunire record miaka 10 mwalimu oyo mugurunga Venwick Maloba nigachagete gosomya esabu nene mono akanyara ko bagakogenderera ibosio na atebanga chinga kichinda abana bakanyorana ni grade kia boniga nigo alibosio na gotaka koranga unyara ko bagasomya esabu eyu chinse 45 elianyara ko bagakobeke record nigachagete abo chakalitu kulia lero actually chiabere chisebire chiabona mambia chitaika kianda chitigalete mwalimu Maloba ngo chakale gochaka gosomia sabu asa goteba nigateta somie nigagosomia se school ekurunga Menengai secondary school na boni go mwancho muligili nigateba nigabwate nchire ya mutaka koranga unyare ko bagakulika boya record yeli ko basigetabu yeli ngo Guinness World Record asa tagete koranga nigatagete gosomia na koranga abana bali bakurwa asensemelia yechi bugosaba na bali balese school wasaboroki gwa bali balese school batali ko kolibya se chisabu banyare ko bagakolia elio anyare ko bagakurwe segeto yogosomia sabu nigatebanga nigatagete gotwara lesson yentambe asa uchiko bagasomia abana abu elia nyara ko bagakoranga unyare ko bagakubuna record chisabu chiagachire abande tuibo mwalimu yesabu garubwange nchidane tete ko declare ngabarali abange mpake sana banje tesabu na setio maite oboeno bonge ibo gusalia mangana kwana kumanya bo oboeno bonge ibo gusalia mangana anyway nje na mahite sabu akera toko gendrete kuligereria abu mogen naro lense melia kabere ya studio nyo to mogen ulio to accuse it last time aga to accuse yo tebete ngumwana oye toko moseli mwana gatigire tuarende muntu tu akabera nero somese chigazeti numa mwana oligalinge yani mutu obwomo mugakochire ko murigi ko tebinde ngoro kara ya gotebe tete dara gotiga nayo rate muganora se gazeti ya The Daily Nation egera na inche kuyaliga nikoso asesemo ichi cartoon agochuta maybe kelkira toka sensemo ya siasa Mwanjito munigeria aigali tukulia rero tungoya kungosangana ya mangi kulenetigana kwira somugano bo muraibensi ya Kenya musikiriya msamo Ruto gaiga asebi chanere na morai somugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati na baigomo konyoe kidure kindiki aiga se gazeti nigo bagokwanira
igoro y'omoroberio bwokubwatuka chibese chiria gochia saba saya se county ya Kisii ne county ya Mera chinga kiambetega wikana na segeti kya Gusii Stadium akaba kagusangane gati y'abarayi baikirane tauroro na baiga basaye asebona boliria bananchi tibaba sugwanchirana chinkwana cyabali bakwamerera serikali bagoteba buna chibese cyo Mescam bese cyo njiri kunyara chiko konya basaye nabego bali bakuboli abasaye banyare bagutumia chibese chibo bekorende nigaboli abasaye korwase county ya Kisii ne county ya Migori na Nyamira kwene kyabona gutumia bali chibese chibuya eri banyare bakogenderia magimabo asaba boli lyanye gochitumia asogo encho lya magimabo gwitira sibya sara eri banyare bagokiro mwanchito murigera negati ya tebete ne chinyomba kya magolensi asatebete natagitabarayi yani abasaye chi milioni chiribu isato abarachikwagatsa chinyombe echo chiribu 10 chiamagolense ase county ya Kisii mwanchito murigera nabagwe somera mugano ya se gazeti ya The Daily Nation ase egazeti ye EPG 10 ase boigo ndo chega na babunge bako lingolia serikali nabaigo omotenelwe kegancha ainki bako ninki bako minyokera soko nchishia siri cha Safaricom asebate bire buna tichibwati ekero chiko chikoni go cyase kamboni ya ekero chiko chikoni go cyase company ya Vodacom mwanjito muriyeria tichibwati obiyago cyase serikali echo batebetengani go chiko konya soko lenta moncholie nabaigo koroboncholie kolende nigo batebire ngabarabo tibaro chobya kugo chioni kiagera nigo chirachiko konye serikali asamangana mangoma chito murigeria nabokonyara ko wesomera se gazeti ya The Daily Nation EPG 10 Mucho murigeria tugarutogandete kurigereria aya lese chigazeti ne chinso chigendete kominyo kagaiga ino senti mugano na ripoigo gwasomo nyachae ngagite omwanchito murigeria nabakoyo soma ase gazeti ya The Daily Nation EPG 12 okay igaiga ase EPG ya gatano gatatu ase gazeti ya Standard ngo kwana barengaki bari abatani bekia magia UDA nande bare abasobwame no muraibwense Dr. William Ruto batwalire chingaki chinkongu kwanchirana okubwatana gwekia magia UDA na ODM asbakare gotebanga nigo bono yarorekanire kiameki getegete koleta omwatekano ase serikali kiliba kale kwa babago kwana ngelinge kyama gyo DM nigo gitete kya guli baga yokurwa oyo kuchikoba omokonyi bumuraibwense kenyara kwa baga kwa guli baga yokurwa monogeli bwe bunge na boigo banyara kwa bakwa wa mabaga yobu waziri egento kiliba teba bali bale abatatibe semo ya siasa wateba nga chinkwane chichikorekana kurwa sense meyu nigo chira chikoba chikorekana koleta omwatekano mwanchu muri na bo wesomero mugano uyu nyara kwa bago komanyanga nkikeliyo DM ego saba na bali ababwatani bekia magia ODM ngi bataraba bako anchirana okogani okugwa ODM kera bago saba baruwo muntu kurukwa go baruwo murwaniriria gochikaba mu deputy president igona bo koligereria ororenga ningi kelikeroro mwancho muri bwe somero mugano uyu Chris Wamalwa no mumanyete gakabero mubungo kiminini akagenda koligyo bogabana omwaka bw'ekiru 2022 gwetera ase kiama kia lengi gia Ford Kenya kolende tanyari tukabaga kwiro bugabana obu sense Melia Trans Nzoia asomo gabana boniga natembea nyari tukabaga gochoro wono niga nyinganyire kuru ase kiama gia Ford Kenya na goso ase kiama kia UDA bosio bwo kuyarigana na koranga ngo chiale kabaga koligia kiro kyo bugabana bwa Trans Nzoia mwancho mulili na bwe somera nyari kabaga kokomanya kiri kegendete kagerete natembeaga Chris Wamalwa nigaruete kiamegia Ford Kenya maega iyo ulio kabiro mu waziri na kuminja kororekana nere goteba ngo chiali koligia bugabana bwa Trans Nzoia kweterese kiamagia Ford Kenya igo mwanchu muri na bwe somera ororenga ningikire ase gazeti eyo onyara kabago komanyanga ngai Wamalwa bereta ase chinga kibinechi na ningikeli yaliganeti ntagete kogenda omwali obwe page ye gazeti ya The Standard ya SSM ichigosoli no manyete ense ya Senegal nero yereto bunyangongo bwege kombe kia African Cup of Nation kia gosoligwa sense ya Morocco boni gabagale otebanga nigomo coach bwense yo Pape Thiaw anyara ko bagagwa kwa kago siekere rutachi ko bagakaba SA touchline yechigosoli sano echo kwegelia timu ya Senegal kubwatekana na kiliba gatebanga nigabunete amachiko gote yabagosoli baye bari wasigeti nabo igo niganyara ko bagagwake fine ye shilingi 10 milioni 12 n'ugutakia ndetse cyise cya Kenya
maiga yokoira egento kirigiaro rekanete koreto muchandoro ense ya Morocco nero yagetu efine ya nabo wesomero mwancho murigiri onyareka ba gokomanya page 12 nere bwate cartoon ye egazeti ya The Standard intete gwetera oronye kore nabo konyareka ba gokoyirigiri ngairito mod producer ito ibekira sembeo aspagreo tabanga me biased what where and when and the honorable biased ndoche mwancho murigiri ibabegete gaiga na Isaac Ruto oyore omokonyi ase mukonyi mwenye kirogo bwekiombikeria Judicial Service Commission asa kareko bagakuburi gunga kiarorekana kabegete chianga chiria chikoro kingani gakobwata ni wanekia magya UDA ekera umuraibu ensarangireti ababwata ni wekia makia UDA na abanta banke byombe binke nigo banyareko bawesoki na biesokiri na kumugania anyareko bagakwirusia ase abisiyu nera gobuli alenga inchetindi kororekana gotwaro gwanchire nabo gosoma na korore ekatuni yu page 12 Panjito murigeria kurasi gazeti ya nekaitinga na korire kurende gazeti aga kaseti akaga kabere gorokanga The Day Nation ya kabere yitkore yaro ni gokwanira igoro yenywamo nabo igaba sibati bari barakorira biya ndoche Idodinga Trufena na Faith Kipyegon bari babwate history yogotebya abakenya Panjito murigena bo wesomera sobagare onyari gokwimanya mange kurende bono ndoche Innocent na sekatuni ndoche tokoenda chidakole yane so yago gaiga se gazeti yane ndoche gaiga Innocent it's leadership drought it's a leadership drought aigo manchito murigeni go bagokwanira murakera aiga ndoche ne map ine ya Kenya aiga ndoche no murai korugoro gaigo bekiro ego pieri egutwa ndoche murai yo ntumo maite 20 igabwate akikoro kwa keria ye korigereri murakera osige korigereri aretere microscope gabegeta maisa se microscope korigereri igoze korigereri yabo ekeli bagara bateba ngense ya Kenya nige bwato murakera bwa barayo wochi auchi kotema korigereri iga tarara murayo yo tibati nje goseriga thega shabo bekirabu nabaki atete na ndaba Kenya batebire mbarara murai lakini mama itengo guchikobo murai murakera na ndete na koligereri yararorenga murai ningo twakwanira yari lese chigazeti twanyara kaba tokoigwo murigereri itokiria totebya ntagete bono Diana togendo mutimo komosini tokoirana koso atora senkwana litukoria lero mwancho murigereri nigo tobwa tomogeni ito ogototebya omuganoye ngakie mogabwa te school kagache school chinsemo gaiga somochio Nairobi bogima bwaye bokaga bogokina keigo kolende nere bogima bwaye mbwigete bwatwara umuchanda sinini nyomo liri twalina gukwanira mangana ali ito twalina goboria abantu bari gototomera gatebete nje tindiko ba mugano ase okobatebi igo ntagete nje bwe kwa manyane chikamera ichi chino chiensoko TV chindigereri bateyo mugano ino kolende isemo kechwe no ara como manya tole na erenga kiikale itukulia leo Eye Nensoko TV uboroso bumugusi Waichanide kurali gukoko mugaka Samuel Obangi Njore Nigaru umwana bwa bali nyagusira Njore Nyamache na Jemi Makerubo no mugako nyagusira Priska Mobaya na Yunia Kenyaga Nisa Joa Shingare Amos Okeo Victor Mbaka na Miriam Kerubo Nisa Biara Jude Mongina Winnie Mora na Anna Nyanchoka Nigali sokuru ya Jaden Blessing Gift na Trevor Mumuru mwaba bakuru kwa Nyamache Abel Birundu Nyamweya Ocharo, Kwamboka, Mogoi, Rael, Sarange, Isieri, Egatia Bande. Nigali ba mwabo nyagusira Getiro, Obangi, Jennifer, nyagusira Isaac Mironga, Abisi, na Bande. Ngolera ya Zablon Ndege, Ebisi Babosiboli, nyagusira Abel Mogoa na Sara Kemto. Nigaba nyumerete nyagusira Mobaya, na Moige, amuna nyagusira Nelson Kanyaga, na Melanie Kemto. Abakoyo yenga mona Mogere, Joyce,
Nyachio Abigail Nyabaru Ugembo igatia bandi usangirire ko usire mirobiri y'amatanga nigo kuganireta senka ya echanka mu Mombasa hamwe na Nairobi no konde ngokolekane citariki 3 cy'umutinyo kabere mu mwaka uyu asenka yaye gekomoni kenyorukie byosi Nyacheki Ward Bobas Kisii County omubiro nyagusirani gora rusiwe nkendu Alamisi ye citariki 5 usabiro na kweniwa ijuma citariki 5 ne masenka yaye gekomoni Bobas Kisii County kuri Soko TV nigo twatumire amagombo gochiase eamate abairi n'abasani banyagusira. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechiguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wona yakireke wango guikarwari panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Asamange twakirisimia namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare ichobutindu Digambate viasitori Painapi kuratiga asamale tankuru kumil kasida daiga setori iga kurukwa Soko TV oboroso bomogusi ikaransa toya motwensi tobwaterane unana nyore tomwanchu no moga kombinto nigo yaringe sasa vaya moga sari taoni nigo yaringe sasa vaya moga sari taoni iyo di tarumbeta ya pili ekinege chule ya gatatu wewe oyo kobugibule kiderebe sakogwa eba koboria kajomongino yego kuana korwa Soko TV oboroso bwomogusi Soko TV oboroso bwomogusi yani karibu kobegete TV yao nyomba igokorigereria kende gyosi getayo yani mokuna nonye ne irio erigereti igoro yani mbali kobwa mbabwati mangana agwanjereria mbabwati mangana ari kobiza gose yogo kenga ni yoko menderania ebago soki kerororo ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakireri tuko bwomogusi nigo bware gosirwa noboremi rikomera riburga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi
ribaga rikiage asinka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elikumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko omocha omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetera amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Gen Soko TV tuchukumirana naye kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Abanda bange bakure because wesubole mochiko kumoita what a right yokubaboli ngangi bakonera obulemo paka abandi bakuriga n'imyoro no ikire nyumba umuntu nsechindo ndoko koro konya okore pita bwati gende bweita amakweli yo gwicanya chisege okwego kyo konge no bolebi no gutumya maryogo yo gutindia barenge kenywe kya Chingoma chintindi kubwatekane mebasokano y'ekibara wetrase chipigipigi ogotama na kubura kuro chinka chiabo asemya kemenge bandigireza abana bagakagenda bakabona bitana goza bakabana bakababanta bano amuno butakobwere negative bikorwa bigendere tukubwaterania abasai bari bakonya marimo hasi chinsemo imeyorogomo wagusi gakoni litanga chiweze iki ali chiere elia kabere na ache naenda arurenga nari gusukia keiga osebe sene nkonye kwanyora naende oniri elia kabere wone kera oniri obulimo lero muna malema akeire kwanyora obulimo bwakolireki waelire ne kero obulimo bwaelire ogimba bono mboye sari umuntu ogenda nebisima lende tokunyete oyigore besima osoime ine ningi kusukiagarire bikoro bunebi kogenderera kuiremeri umurike itobo bonengia Daniel Omwaga nega iriremeri gotukulia asobweme na gwasyo kinganeye teneni buri abantu bari ground ngaki ine obule moboiga mbuwata mangana dance kugaraiga na bagota binga yayo boiga mbuwate bina abantu barwanire mu kiyoga abantu bayitanire tomo cyago sonche getesini kia ukia bene Gen Soko TV ime yomurobelyo bomugondo bwamakweli bwerere maiso marore no bwichanire bikorwebi Gen Soko TV uboruso bumugusi Mukabora ingerango yechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bono omwancho omurigereria ayabuno mututire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Ngeteseni kia Gen Soko TV. Bono ngekuchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao oboikeranu. Tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliyo chimamosi igochakera egetone yechinze sano na isato chiamogaso gweka 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty.
mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda asibali bale chinsemo chire isiko yagusi si chinsemo bune chiana kuru mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa bakoigwewa na nene mono ntonyare kwa batoko so asi chinsemo Childoret no mugusi ora asi chinsemo Childoret nera nyara kwa bakoigwewa mwancho muligereri ntonyare kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinsemo chia molo aliaso mugusi yale emuletie tunyare kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyare kwa bagako igwegwa asenjera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare kwa bagako igwegwa asenjera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni ya Soko TV no botochi kwa batoko kora eke korugeito tunyare kwa batoko gekora asenjera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiriyo Eye Ensoko TV Oboroso bw'umugusi. mwancho muligereri chetere chitaka 15 maiga echinsa ibere chabono mambia murubeli Nensoko bwakire ndabona nigo twasoira sense melio mwelio kuligereri nga ningi keli kebwene tomogeni itosoira se studio selita kurunga Samuel Ombiro no mungwana yo mubwato mugano monene sana asakale goteba nga kia chagete kwaga chubugima bwayo obugia enyomo maiga yo kumunchokera asekelirende twabere tugukwana mwaba mwakurwe birengera byago se gwatuma gochagaiga rere gatebete gagochagaiga elianyara kaba gagotwa omuganoye nane mona totebinga ngakibugima bwaye bwabeire Diana aligania mugeni aligania mu manjito muligeria nande tigana kwarigania nanda sentunde yende tukunya tugusangana twabere tugusanga kwabakogwa kesimi kolenda mugeni tunabanyatika wa kesimi agateba ndaitibono nchi bakasigeta sengeino tonyare tugukwana eyemaseyemo kolenda ndo manjito muligeria kero tugo chigusangana boko bekalibori lyago nabo kunya kugwa kesimi ase namba yetu studio 078 marakabere 6 maragатano na trinere namba yo moyo sumtanda ito Facebook YouTube no to live tunyare tugusanga kolenda tigana mwaligani anyare kago kwania mogeni karibu sana nande nabo kwania omuligera ligali totarachaka gusanga biamono kwanza nkwirania kwanza vote of thanks as Ensoko TV more especially your management plus you the news anchors asoko ngaten nande libaga bune ligochapo usangana imi birengeri biane nande mparo ya bali sikana barabwate birengeri bune biane mbwate asamali tangoro kusamero mbiro kwa menyeta ali umoja mbiamono. Okay, mbuyamono mwancho muligeri kwa mwigule mungwana Samuel Ombiro no ala se studio sema mbiabono gara tunyara kwa tugukwana nera tabire gamenyete asense melia umoja no bwatumugano mwancho muligeri atatayo manye nande goro mugano okoro kinga ngakiwaso etumuchiyo Nairobi batombale bono iga bametu muchiyo Nairobi batagete kwabera iga nonye miakebere kurendo muntu tete kamo bamenyorera nasi ekejomba uchireka bantu mbaroro basoire Nairobi ritukulia rera na liritangani ntwegara tona goyekwana ngatwabelira umuntu narendera so Nairobi ali tangani pidayana atebanga kila lituko Nairobi abajuaji bakamentekana na ndo mugenero chicha ni school etabu ati mwalimu no bogima bo sokia bo somya sininiga egarende kwanyara kaba agoko manyake mwalito korokanga mtiani wa maisha Mr. Samuel yes. Asante sana igwe igaiga bono no Ensoko na wateba tate tuchake litangania sobwango rendegero muligeria komanye omatebinga yokorunka gari egere tumayo chaka kwa gachoboro sugo mugano
asamari thona mwego bategereri nje Samuel Okemwa Ombiro go nyorira ari Samuel Machoge chache asakoro ku Moringamu no seito ondo mumuroka pere asabana tole nyaroka ibere ne bamura bane akiri tole kisale tole identical babere gatia na ndo bali bande bona bali tale sale wonto kwa ne sale tu alenge sale ko royoma kamuna identical mu sale no mwana oyomo ya ono nje namba ibere ngobwatie ese ndugu yana lakini ka tokobya ka urugoro chinse ko namba 3 okay ino muri kisale ya na umurumino ndugu yana in first bonds no tole second bond in second bond ya ono nka no uri Moringamu na ko Moringamu aliga no seita ndi mugambe na kuru kufires okay ya twasoire kenyure kiwe gwa gatebe guru Moringamu Mumbabande Mumbaba county ya Kisii ya okay biya bono sana so ogotatebirende twamanyire nga bono Samuel Kwaigure bali mumanyete igo twagakorire litware gona gukwana iga few weeks ago ogachoga totebinga no bwato mugano otete gototebia kera litwara gukwanira abantu buna bagwetera real life issues tete kumanyanga ndi gwachete Nairobi na ndenga kibugima bwa abere Nairobi ya bia mana morali oja kwana Nairobi gona jete mwaka 2002 ali oja kwana kutangana kwa Nairobi na nde kerongi chete gona jete mosuba nyaruka mtunere nene yakoli Standard newspaper ona chete gwetera bono ngaja kugoye kana kole school ende ngarabera kwiga kabera mbabu kabera ngacha kuliga ligibo chwakali lakini abatendere passion okando bwalimu ekiagera none kero twakoreta matemu general I did my form twice kulie grading ngo chira school kana akoreta ngane ngache C- kabera isi koigo ngadanga tebi yanko ya nero boye sengera ore to my cousin to my dad anga matia pana mathematics ngole mereli ngirie school nande kaya kanya bulu bana basi response bali ngo jana litole chintakana yanko ka bona kiundo na manage kuruse ino gocha bo rora ngamatendo bono no kwena bango baraki nabungu nganya rinde nganya ngana kachakera masomo nande form 5 ngenda form 4 mutinyo gatano tibaga kana chifine yabona kwanya matoka yaliro ande ngari seat nande form kana kora matemenda kacha kasoka lakini ndara soka byane katakuru ya katatu kasoke si plain bo ane ngana mate apana nande ndigiring kore kwa bwato moyo ya one kara kane anke ne kwa nguru nchia yengo na ndo mongero na rwato lengi antiane ole pada itabashira bona monte ungo cha kompata bona katabano te bona ngende ko sister ane Nairobi ngende nda vera ngari ntimoke to senyole chichwa kali amana nga ligi affair ndibu na muntu ntenga na mwibuli ongeta fair era mbali ngo by then kaya ko rubasira nge 30 years ago rubasira miaka yara edit nga chende ko sister yane ngo ikare bona ngara nanjina ko yandeka asine nginge sana ste nyomba gusa nare bona matana atana marubane arona ngo tikanze marube ye school ya nganyaro ndo school mbu alenge ali embaka village woko chi primary schools lakini nakurungana na araso mirwa ke school nasomete yo mwaga kyo karongo tamatemu na bete sikanga wanange tamwe yemo nasomete ndo primary ngasomya ange 1 week ngaruo ngagenda wana nibono ngicheta ngita mwaka 2002 ngachangari school cha kasoma school maana nisomete sana ba Nairobi ngasomi saidi somete ange 3 years untrained teacher lakini mbwate passion yao koraki yoko so paka bantu bali bakanganja na bana nasomete sayi abange ngaki that duration yonsi nasomete yonsi manta yete ko kwa na geta kosa ona kana rabo na asome chu school weje bali mabana amanyira management na amanyira administration ye school na amanyira kiregendo na amanyira kwa nyaliro bali school na amanyira kwa nganyole binte bikari kwa na ministry ikere community nanyita itenche community ndikine je biasa mbeke project yani
one sina gasomire ngagenda ngarigio mo some iron structures chie mabati kanyaro mwana geto ya mwanafunzi akontebi alise tomaite abana mari bakora linkara siti twabwate KCP toje gochobe ke tuition teacher kana wata private tuition zina kana real school basinja ga senda mashara nara tigandi kadigiga nyore ninyora kandi ntanya mashara ngori nakaroge nakasati matu wali mota muri kwara basama smart no na training ndi bwari mbodi na ngatakana nyana kana ngore tek mwana gwetero tuition bodi abana bati bakandigiria asaka baga kana ngalige proti ngabeka tuition imali penchiga chipenchive nekero kiane wana matine room na ndimna cement inside ngabeka nakamati abana bona jakete na ba tuition bakala zeti lakini nangenda tuition imaiga proti imaiga mwana bika biko na kocha mwana kule proti teacher wana mate yuko ko shout wakaje bako tukone kusoi kulo ne kesoi ne kwerende na ndimna bero school bya some tu kumpa ko mwana nango kwana ale ko wasikete mani ne protary school tuition na ndaga ndra na mwana biko na biacha wana rabana mwana bi mbwata abana mata bana kero bate gasina bakora bakora wana go dine byebike ngachaka weka ne byebike na biropi tuition center ya Kinzi ibone kaba ya inga bana 10 ngadaba kaba 15 wana byebike bitano aba bana 10 naba bikite tuition bange bakara 8 bahita bakora nda buya sana muna bakora bana buya sana bakabure baba bakacha kundi kibona nakachira bakanjenga bana kabate kurunjenga primary nyokonya maite akasomela bana kurumali St Mary's kana bana nje abana bacha banga 10 bob at the end of the week after 5 days you want 50 maite to myself jenga kia na bata responsibility ende wano akabana 15 times 50 tabana akiro mate wiki wana mate wiki nimbate besa ngini ine tindi kuwakana mache tindi kuwakana kende abana aba numwe boli ongeta karumaka wana ngaratimbo atia sara wana muna yaba ku rugali tuition yake ndara yigo mate nguru tuition maandira na mukire school isana gasomiri St Joseph banye maite ru St Joseph and then next to St Casper's St Joseph Nairobi yeah murali ngabera ali lakini ngabane target biashara project yani wana ngana komanga ki resource na kiyo konyora certificate na kiyo konyora chimineti rosi na kiyo kumanye chief and wana matenga chingaba na some friends na bantu beke ali bakamanya bake mo one of the secretaries ya chief si na menyate by then ali mukuru kwanje kwa kichon so vera alisengera nere mako yakachaka manya bya sana kama tete project akante project utakatagete bako 2 minutes and to some members wale part of abaibuli tuwale structure end kama tebone structure na nintusho na chagate na ngokara kintagete project akante iganda gamba na abaibuli abaranje mu chake buna naga SCPO obeke otorentara marieta anko forward ligente koros ine skuru tete kwigore tegore sku yabo nanyo tete nango na ministry ma etabona ni ministry ne bwato mata mangana ya na serikali na mangana social culture iko social culture and arts iranda CPO kono ngabeka na community to kokonya tujibona bana balenga na karusiria siku itine sinament community to kokonya amane ngendo keri in short ngajenga rosie certificate pakabone yani ko nanje beka na nyarikire nyomba bwona ngende njobieka ngagenda social development SDO kayora ali ariyo ndio ngaira my proposal first kiada kwa community satu I sat down tuka propose katwa propose tuka sanze ya kaber tuka eti ya kata tuka tebe project ya one mina tia metia ro chief mebe skuru mende SDO ngaganya for about 1 month certificate kasoka na soka ngacha kwa bya nje bieka ono ngabeka room na vegete tuition ngajabe ko office nga tebe no mo dio mo no jorenga manyane protein nga matenga chirumu ibere kuchia ono ngachaka office ni mwene bike ngabada bali yes ba standard dire ngo chaka nabo ona abande bani kwa nyamba za kogenda abande kwa nyamba chire bali ba ngena sari na ria ngena sari pro unit
Tani abantu bwate PP1 pre PG kachakana nursery na pre unit na PP yakurikunda PP care ngabera abaikuli bana tari mwana wibikan abiko mattress ya biarara igeli naibwe kukulenda bana niye kumontayo montayo kwa ulenda bana ninje na ndio mwebuli yakocha bali banje bandiretia si ensoko tiwe bakusipa mate mkuru kwa Nchenga pamanyete Vietnam pamanyete within saiso bonsi bamanyete abikuli bali ruti yejo ayo kambai saa 11 abikuli bande bachiri bali bakararire babai wana bana hapa nene matinanya kwa capture bwangu sababu inabwagete tuition lakini matinga nakogenda liko bono ngana kogenda liko after metinye tamwe ntanga ni yara na iki kerasa nande muralinkura ne maga ke binte bye kero koromate nanyo ta pinto ko taka tinya sa ko tanya sa na bo kaga kitima tinje na mbeke tabusi lakini tenke na siket na wana wanje ko na ko anjeri tamanyeti amati ke to motienyo tam 2 motienyo saba esku naga somiri ngati yako genda mwato naga chere ko na matuko na enda market na ndena che biashara biyana abana bali baenge school esi naga somiri bakaruwa bonse school ngim wala acha soli pi ko pona ngatola ko nasa baka 7 mwato ndo ko tinde 8 ngoja ko bayana alenge lakini abwate ili ni chiru mwire ngo bwate kera ona chekira 10 kwa twale 10 rooms na twale 10 10 wana matoli manyene protieri twagambire ne tali basoko mwa cash walipo nkona combine nankonyora kyana mato konyora kwane nande njira na bere trende proti ejo ekara bana baruga alibonsi pi kuru nasari pa 7 ekabuma tese ginchenge ngimo mwalimu oli olenge director school weli tukagende esegi abana bakagulia magena abandi bakagulia mapango akote bombiro mastiko bako chief olenge mbakasi ali abana bakabugura omwali muri bo pora siri abana na rusiri abana bona bali batikarete na bali mbaye ombiro must go lakini nako kolege nteke what an inside chop to chona nyine to develop and tima thinking makosa na kolete lakini bali mbale bainga basaliti we director inje baka akawairire ona urobeka na kwa living tebi ako mwibuli akwanda kwadi mitu mwana ba matebi endo asigete school ya guri teya enda asigete abalimu bana abasani bawo anabaye abasani bane lakini nende nkota ba pole kera bane bayita bakasira bazire tange ange basira ange bane bato bartu kana ba staff we bazire te bakasira bane tinko manya lakini ne bayijo ekara wana nganya bana baka ya baka eliyo ko nganyi igore school we abunde bubone bona ai bono to yali tinge bona ali iwo begete simiali esingirire tenga mbuna mokorora iga leta esa bona ikiro mwalimu ko ba meshara ekira bono ya bere buna ya beire kera mwalimu ayita gatwara sponsorship nande basonga aona gatwara sponsorship mate bana bandi bakona kwa to peanuts moshara tumate bese gochenga naiga tumate nini gochenga naiga bona into to target ona corruption to kale tuwera ni tuwera kachaka pa ka 7 na night ka 7 mo tanyo wana grown ups abana ba nga bana ba nene na to re school mo sanzura ka mboli na kwa na sai abana tegete kidenje kuna do chega na bado wana ngakanangalia bari muna baru nanyota bari mbali abandi bari trained na abandi bakaba untrained ekera gatima ndeme tukulichi partnership partnership in terms of draw jibona school na bwata en program ngento na bwata en education peke yake bono mbare ngo bale bange partners bagachire school weli na manyite my friends abandi babwate abonyo le part wali abwate keti sabana baguchesera ngitimbuati to jibona rumana jite pro aripo space nja kwarteki lakini bwana liru na liru bengo satisfied nani oyina wenda kutwara that community kalike partners abwate feeding program ndagenda banga kamochere nyebi mwana bimbi bwatenda mbige niko nakorika liki ninja mwana ararwale ntale staff ishimote no mwalimu
as one of my partners mbataka mwana karwirari ari no ndoche kora develop yake asinaro kwira bana barwari nkonyero omwana nkonyero omwana oyo ngatwara partners iko chena dinga kora tu partnership paka school ko St. Justino Catholic one of my best teachers yolengo ngachanga mataibono matari nega chiche sinde na bana aba as from next year roche baru school weli by standard 7 tai grade yali wono bakara ka 7 by next year bana tembere bakara registration ya matemo na nenda baireti wono ndingo sampo wono kora this kono no kwate center ya KCP tindanyo na center na ande wono matena ngwa ku center ko bani ese school na locality na bete school ni size kera ngori bale binte bingi bananga kiru toka na boko nyara bana kwa iki grade ko baro ngabwi kwa baira kwa ba beka kwa buka ni school bete bakora matemo kala matemo ya gocha acha buna ya sentili twachibona twapike marieta ya bana balintu mwe ongorore gwa ya ino ya twarushoro twale mwalimu yakachiya ganja ona ngaisa ngatanya sana ande kwa nchipe ima ono kalema nimbwateki ko banga ki konsinda nyomo wete na nabonde iko na chirenga na rusiri yanko ya no muruma watata kera no jebo nonko manyanda basa ko ngita gosi na security nyane nyengera ini kata yabone yanke ngo na molento bera nero kombera okegeita na nkora nero kobera bakaboki mami na ngubuka nero kontura ndako natogoro sumonto isika ndonsi ekarone kikarazi iti abana aba bakora matemu mwana no mutanganya yara max out of enge 500 akanywa 375 ono mwago mutangani mwana mutangana akore max 375 na kabogera saa 9 bogete pakestima kana ngabo muntu kwistimo gabegete yijibaka beka sambaza ngamatebodo na karobwa kama kana nyota kabasa na kwaki lakini ndende asayo onzi nona bana na begete skuru na begete efi ebesa nkeiko ngwa kana bali mwabo ekiagera kona teto konye community abana aba ndigie njira barakonyeke lakini nanyoro beso bakike na bwate uweso na kana bali mwabo gutera ka school fees bakarure akara abana bakora matemu abana ori umwana yuwa akora matemu yora 375 nkamanyeka na njengenge ari mukuru panchenge ukaba maarufu nge skuru ya jira umwana ko ku pension kioko maundu kono monto monene Texas yali nango kwana sai no monto monene agaka max pake wo skuru gwa engange wan nekarango kana ningo te ya mistombiro welcome sa ese naga jiro matono ndinaga tanyira na mwalimu tegatonga ka index number bana akore chana linka baiko ngachaka bano ku progress pole pole wana nkapango nako ya bana kura matemu kuru class 7 agenda 8 bakora matemu na certificate kuru school ina ka partnership na leta ngabaki ndabwati ndagera nabongo chiro mwalimu wete na matemu bana bari mbandero bari kugenda ranji neto baragire kyanto bwati mangana kitoko kole school ngango kamochere nganga gasukari ko bwatai kera mbara wate sponsorship ekatwa kenderera igo omongi no yomo okarukira Beatrice obwate school akarukira maendeleo akabo mongi nabwo konya sana so bwe mabugane ekiagera ntochiete workshop irona kachira bali mbali bakachire workshop lende kwara training nini bali balenge chiedi che school amanto ko gananga banyara karo one of the trainers is to alenge school yakarukira Candlelight anda fuai pastor fuai abandi mabaka chiro bo ni service renda aba private schools toka ndalibna nalenge bwango pango tokomera nomo tokona kwamba eka tokomanyana Beatrice yoka rule sponsorship in terms ya basongo n'abasonga abakonyira abana cyana na temeta ko ligina sponsorship kuri ase mo swati okoro ko Beatrice tinga kintambe ekiagara esina kanyoriro omwanya ko temana ngena bugati pakanyore kendo kalintagete ngabwata bwati namure na mote ngakira rano kikiare abana bali bande babwate bayiburi tojibuna nje nalenga bono naye ngo mwiburi abo monene sabana bali bana wote school akona marombo na teacher nacho ko teacher na tukukura na ande bono ko na nyama kingo chikoli bono swino ndagara ngo mubwata ne gadishi mubekera namusomi ande maro akona nyama mubekera ndagara gasanya kale anda bachikoli yani kaba situation get
Matomo na acha kante bone ndo kora gano no serchi photo passports ya bana bali otagaten sponsor ndende ngotemere ngakanda ngasaranza na bana bali kera nchatakira efi akantu kutokuruka kechipicha emina 50 ngana ngatuma abana kete na mate specific banda bata bakonye pi bara bakawara no gakia ni mote nte singi 300 itokuru school fees tako agacha na baburi baba bagacha abana nge 36 kera bacha ni ngabaereza nteto kora nteto kotema ndole goseni ntonyole sponsor konya abana kia sponsorship yo abana bali kera bakonyire asiba monyorera abakumwira mpaka university tinde buri abandi baganja abandi bagateba labda ni Illuminati matamando mara bateba bichibi cyabona abasongo apana nini bari bade bayigona abana babuze buri sacrifice bari banje tete nali pakasai nango kwana nimba tabana umwana gosoma KMTC ne sponsor na rwete pakasai ona chide gosoma somire agoro kufibia nikemto mama bametali mara daima sponsorship yo bana libe ya sport ya support that time nje mbaje teturu abande bakaruchi college kururi sina babwata kuru abande bakaruchi university abande bakaruchi TVT chuko kuibwa abandi batigete njereka basara lakini umuntu yagacha konya aka sponsor sabana ende bona ngakendera anyoro sponsor obwo basa bakaigo agenda Mombasa Mombasa naenda chi workshop wana toka watu wana partners watu wakachira kurwalende twakora shopping bwa December tukachira November twaletera abana bali ingara naimukire bado tinda nyoma iyo yaya emiyagere ngubwa tete you na bana bwat around 30 years emiyake 30 turanyoma skuru abana bayikire barenga abana bajiranga 600 kai ana baje pakara nkasi to na chire mbaro bayi ni skuru drop out bande basnyete na timu lingo mwana ni mubote skuru nganda ngirali to jimba cha kana matem omano gatigete skuru ka ziti tamu 1 monge ngende mu ke skuru ali asoma 1 tamu muka akiana saka certificate na tema to konya konya abana kuruali seito bande mama itabana saide chintera para ali Kisi Gregoris okay Mr. Mbiro bono watetebire school ende kwa temire kwa konyira abana ubwate myaka 30 mubaro bwa abana 600 matekera tote 600 igo ntutuko baratwara nechi bese igoro mosae turi mukungu aiga no gwachite konteberi umugano uguchakirete bono ngaki rende bwenyorete ese nyoma miaka 30 rende bono next stage no bwate chibesa ano lende nagote na Italia tuatike tu alenge na Bible na ndendo mateka robe buri ba kumurabake mangana na manga guchabe image na bakonya ramba aba chango nyito je tayale ko babeka ande na uja kuligire mapema onna gatemete kura beka bana ba minto bali ba ngo kongikanye tema kura rosa rosi akonyo mucho nuri kura rabi yake abasa bona bugate nono bogondo nagara golete bogonda gondo ngagora ngabura chomba ngani babu na tema tukora ichenga yake lakini ase byonsi binango kwa dabaka sai egonde iteyo ombe chinchiyo kirebe ndio biachete opposite direction chomba naka golere ngora yako rama toka makeli kusarasini yako hata ano kikosekia beta polisi lakini no motkezo yo no sei to mundo tango golere polisi na jetenga nakatigire yanko yana arisengera kwa ukiko kanyambarula ente abarenge ya ambulance na nakagore natigera akora 2 months wewe yakwete akora nini ona ngacha ngaso ama denime ndo video ya na kwata bona ngara na biko sustain ego mane skuru ya takore tiki okay ibinte bya boli ngaki skuru yare gwete
egere tumanye gosoera bwese ekero na bono ose skuru egwete senje nyoma egere tuchakira bono tinkomanya sababu ekana nyoma bintu bia tukanda raini ekintu bia bia mateiga na ojana naikire. Okay. Chakiro mugusio mateiba no ngakio swete senyomo kogenda gwichibusia. Ono inyomo na nkwira returns kogenda kyale. Elito bata kyale ngoro gara. Samia. Kyale yalenge opposite Kenya Post. Oh yeah. Yeah. Nalingi lichogoro ngo connect go chaiga ni chaonko begari mali kama tinaro na inyomerera ndonzi. Na kunyomera roche. Unyome imburage gotu. Murakera nyomere gari mumanyane no koti bigo chakira ndonzi rende bone ngakieyu unte na tebe te nchuko boli nyoma ntagete ose chungusere nini naika atu naika tinde gari ali pipeline to ka donom nyaga sanse next to komanyana kala wakane fair kebusi njengo wakane fair nyarebe kwa lengi nje nyarebe nasikete ngochi tukamanya naigo tuka town yali kamate ngwata samritani zuko yake are kaiga akantenera sinara nkogenda NSSF aki she was working kamate ndo gukora ngugorere cold drink ana chaka na chia wataka hoteli sari tuwakwenda ntokomera tukachaka friendship gobona oma twekera make school bado nagendrete kotera agunjirende ngoende ngokora 1 month ngwana ngotia balimu na nyoliro mo my best aba tira bakokoka abante director kwa beruye na beruye mugambi mwali kwa bira bantu lakini this radio she was gemenyeti bali bali ngora kina sa mente ke kombo erete mente na mana bali bali wano lende bali bakagoka na njenga goka ngata kakomanya abairi bahe bali balengange na Nairobi alende nkabamanya tokamanyana mweso ngachika bali bahe ngachanga genda ona mweso batyo minto abali mu madam ngamu byo school tokagenda bakale ni ma Nairobi atali sobo nano bamanyate kega nate buli njengiche toka ntuko kwera mangana iga bagocha toko sherekea toko tengaligo bondu biende byenge singinali bakabugoli nanje kabugoli kama teono mwana chako buguma tukachake nyuma hiyo wana nyomete mwaka 2005 nyomete 5 I think it was 6 yeah 6 na nyomete moswati kana munyo mana bere tama tukanga 4 years tari ko bia atari ko nyora bana mo oyo 206 baka 2010 yeah mo range senyo mo mutabwate bana I tried my best baka no nyingi mamu mo no rinya kandi gerete njini mwanjete no ya bete ka flackers my resources na wata chionsi o tsubikero mo sobatio okay no Kenya to boli file ko konya hotel ngada bako biko machine ya ibu paka boli liga hotel naona moiso na tarit mo anti anero kwa ngines nyanja me tari bogera marani na chitara ko mustuli ko boli monto yakene what's the problem ukandoro sana ime bona terms of hapo kemete abangina leo manye tamangana mugwata ngenda mumanye kia bono hata okore ngente na bona miaka na bona ngakia paka manye shida ngo emete karabosa onko ndapa ko muntu gate otaina ko mwege nteka na kunyuga obeke endo nyomba bwa ngate kera zo kera ko rushe pocha ko rusaidi nande go cha continuous Ili kira kwa genda Rosana kwenye gwarure Kenyatta ase watebe file no bona Kenyatta bona yasinyira alia nana rene Kenyatta aiga Rosana yasinyira tukarna Kenyatta nande kenda bona baka bekira ka machine ara babete na ka computer iga bako beka gia soki moino amachibu baka television ga bwate cyst
cyst is a blockage of the fallopian tube. Bono during over ingabune siegete completely. Progatipi. Ale bakateba bono korosi achera inda kintu masinabi ale kyano ko musibi. 2500 every Wednesday. Asege kya matukalenga. Narwale tu. Mosu narwale tu matuko. Narwale tu matuko. Narwale tu matuka mangi. Moisa nande yan mosubati umama manarole mo tikali tole moyo. Anda konde kimwa ko kunya kitali ali mondetere. Abera buona 1 week. 1 month. Engurwale samapo. Ama ndi mwari ga nya kitali naro ikoreki. Barre gusene esibirane. Ama na to kamano mosubati ngo mategenda buyanti ali marani kegoki. Akoro kongines nyanjama. Musima. Nago tagete. Andara gushukurekera hake. Musubati akuru akogendari. Nara kabero musubati nira ko mukorera buyo mu nyuma akora buya. Wana matukutigete kwa ramangi. Toko ika 2009 toka na 2010 akaba bantu ka musigo. As na musigo akaba kalende kalera buya kabera to yono monto ndo iri sabali ya miaka yonsi. Takino kenta konyo monto to mwa ngitari ngati baisiri. Oyo keneta. Tena mu to tako abantu. Kwanya abanyagitari bagotebiri muswati tako igora. Tako igora. Oyo no kana nama kana akoriteki. Ono kana kuna igentongera akorete. Ikacha korete complication ye. Umunyagitari gotebeti gose umunyagitari. Ninje tabaka kataba kana kole spermatogenesis. Spermatogenesis or kole ejaculation. That ejaculation that you went through the party canal. Okora onyebeke chwa. Onyakora at exactly 6 in the morning. Right? Eline to manya bona nae no. Bona ngira ngoji ntetereche itali kamera. Ngira yane ngire nayo. Ayo. Mahino mate umyakita wata bien kamera lichiko. Abantu nago imdo pia im. Para bona te bate kasi ke chwa yane ngabe kama kuko ane ngalinie gali garu. Bona turangeiri. Emesa. Akatebigu. Natebigu egasinya kurue town. Akatweke bus station agasinya no gusyo kokoro. Lakini nyanga matebire nde matetari omoiso. Nasana na bateri chibulia. Ngaera sapake anko ya numuso yo ole anko ngakingo cha Nairobi magante bona samia no kale mali bona lende. Kera bomo kura bana. Lakini eventually nona masaba no to talete. Kana utaleta grasi ninkunete. Kira section na temete kukuna. Imete? Imete. Nagitari kanisa. Kanisa? Abuga gatatu. Gatatu. Asete yo dado tu gachikote buga misi bikuru to bikiro soko. Ya, tinki tiana. Imete nagitari ne kanisa. Ya. Okay. Kanisa ni chetari chinyingi. Na temete kora mane what is this? Amana ajida ka babuya. Karaba buya lende nanchenga tebya sembya man. Abaira mosi abaira bantu. Nangina nera no mongona baiten olengo mongono mya sana nande. Nambona ni mwanje tenje. Tali na baiten nambona. Yar to jina bereto na nyorete nyaro kalende. No mugako mwabo moyale. Ile no baito akapata weisi no nangina. Aitaka bamosi wakanyoro mwana mutangani. Tukaba iko. Ndomo lika agemeti ange myake bere. Ai skuru montori masana kale nyomba ko na mwanda reto na bali anga 11 abale dibale bacha komole acha lero matuka bere na guno mobe ngo bateba numobe mokungu oya abete to mwa mantu ndire mintu bikuri omwana abigoti abiri usine biyaye kwanya nomwana bambukire Jabana mata kina manje te binte. Ane guno motori aso itu mwana kechara encharaga. Ojo no mwana. Rasa ko itu mwana. Ano ko tojine golden ni lige na lino muri ndete mu aligiria matuka mangi. Ngaleta bali muradi paka ngamate bona yaya. Paka si tungana ngaleta. Pako inale to site ko ite paka agatike bese ni babumi. Ebese ni ba sa ine ya butuko. Ngoyo ko moita. Ano se ngura mwete no te ko se bwana barabai. Mbugo bago fa ko moita.
akatige babu ebese nakaparaki nanje ngaros aletera abairi na kururia nchogu na amuletera abairi bono yasinyire anya naletera bakamba abayasinyire aletero ya okora yote no mubi ona ngamatendo lete kuruse ino naye seito twakorire bari bare ngororo bakabona gwanseriria masikani maite ono gusinyu kurusha mwana seito una ndugu ya nena joko konye ndugu ya oka mistreated tinga tambangi na bonsi kusemba sibati bonsi na no akanyo no lenge specific tingo manje ona ngamatena ya renta kasino akanda kaya tena nende bakalete mongono mwabaga chake simu kazi mari kazi nyayo muswati yole tako tena metinyebe njenga ali sukuru ngwe kurata korogoro mongono go ngitira ko minyo inki nano mwana ndasuna iko na ino akonte na nyombeli Japan ngaya fa korek sana ni bono molita yo no yo bone kaba mwana ndinza jina na school kena ngo nale ngo ke paru kia basubati bakachire cheche meshiri cheche ngendechi amana akaba yigo mwese nande toita gusengina inora banera matuko toto yange dinde moswata nagoro kirwe irin nero so bere marani ali netuwa mwirira utiwo wone ka umwana akaro ne jirani na onde diali isko jirani takende agachaka kina no mwana wabona takita nyorukale buya mwana kitaka twara complications and orthopedics amagoro amagoro ka itikara opposite tayo na bana wali straight poni kambial bon na rwali tu mwana yuna kitoto kegima buna dia nyoli tu 1 week ngacha orthopedics Kenyatta kena kora Kenyatta kenta Kenya orthopedics ali opposite Kangema era ali for the ABDK mora lesa ito kuma wasino olio lenge amagora lengo opposite na mona arwali wa magora yemi akene kena chagete mapema okay yeah watebire mwanyoru mwana mutangani mwatsimbuka nyoru mwana onde anyarute nyaruka nande mutangani ni nyaruka mutangani no mumura yo kabene ni nyaruka nande mwameza to yonde abona babire okay yeah watebire kera gwate abana mwanyore babire uyu kabire naenda mwa mwanyore tene mechanda ese yo kabire bono ono mate na igore chinjera yo kabire ka chete smart na enda onde kwenzi okay akibona inyome gendete guru ono inyome yu okaranja ali ngoburi uvuga tabana tata ya mate nero ilio ko rese kitabu kya tiyo inyome yonsi pi challenge cyo na kwera ziri aranja ngelu okay ya tiyo nyome iteyo ya tiyo mwanchu muligere lino igwete Samuel Ombiro unagendete gukwana na intuga igasema mbia bona gototebinga nigabeta asenyomo kaganye miake mingi omwelio keralinde minanya sancha miake gaite na kanyoru mwana mumuru mutangani oyo kabere igaso umuntu uri obwato mugano gusiali uko nago kuliranga bamura tindanyora mwana ogosegetira ogatebinga nabo konyoru mwana namba ito yo studio gere 0788666663 tagete togenda umutima kutokoira nango cha tole nsemo ya kabira atatebinga kinyuma ya yegosira skuru ya yabwate yerenda agenda tagosominga kiekobora naboni ga Samuel Ombiro atatibugima bwa nga ibule ayabantu baye bachite gomoncho muligereri gongo tebinga to basa kogenda ale mono uno mugano uratoko gosegeta nerengo na kuligia riri chibu ose nabwate kirenga kiliata itamanya itwa chagete gukwana ni amate yo mugusi agara tuwa manyanga nkikeli kegendete go begisegati ito igole ndo mwancho muligeli tate kwa ndo mutimo konande tate gutimuka nelingana limwe muri twa gatebye se mambiri gatenga mubaso ose lisase naboliko ogera obochoe ponyare koba mwancho muligeli boko bwatokana gosobo che bokobera kulende nabo igo mubaso inana bokuomia ebundo enyare koba gekobwatana mwancho muligeli tigatoga ndo mutimuko
Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'umugusi. Mwancho muligereri n'Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kobaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri n'Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwancho muligereri elitonyara ko batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyara ko batoko so asichinse mo Childoret no mugusi ora asichinse mo Childoret neranyara ko bakoigwewa Mwancho muligereri ntonyara ko batoko genda ase bali barasa masamba una chinse mo Chiamulo aliaso mugusi yale enuletie tonyara ko batoko ireke gusi oro no mugusi anyara ko bakoigwewa asenchera enkeranu chinse mo Chia Mombasa ntonyara ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyara ko bakoigwewa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta senigia Soko TV no botuchi ko batoko kora eke igekuru geito tonyara ko batoko gekora asenchera bwenerete Mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato mu chando wasiririo yo mino Mwancho muligereri tonyara ko batoko korareria okorari kwa nyagosira asenchera ebwenerete Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Kurumucho mano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chindi chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yoboikirano. Emanya mange na boigo bwatra n'Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Ebagoteba ngo yogose komo elio nero gose kabuya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abwa strike ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyare koba tokorwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisho ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Buya kegemo Mwancho muligereri bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro Mwancho muligereri ncheni Innocent Onyango. Diana Ndemo. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkwira ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko kera kama tingatara daigeta oni ya Nyamira na rena shauri zangwe ngarorombo ijana umuntu batera mabwari muligereri bw'Ensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya botuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire
orosete uikaransitiru ya ubwe andaji ta sekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori na hali ase screen ni chingero chikoletwa na Mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omotoya kabwatwa ole bakalia omotoya kabwatwa kaki amatukemero ngena gaika Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Mwachubuli yeli nande tuirenire elio tonyara kabatoko gendera n'umugano Samuel Yombiro totebiringa kia chagete bugima bwaye kerachite Nairobi tebirekera aikemia ke 30 agateba tigaso ese nyomo akaganye miaka ene akamacha konyora umwana oyo mutangi umwana umunyaruka naboigo amwana umumura naboigo kurwa baka nyora umwana umunyaruka kulinde kerada mubuli inyome yugo senerororo igakana nga nyomoteyo Wano tete tuigwe nsemo ya kabere yo mugano oya asaga totebinga yenyuma ya yachite kagenda gaiga moncho murigeli nigate seni gen Soko TV mu rubiri Nsoko bwakire igo nande tigandara mwaligania Mr Samuel tagete nkwaligani elio tonyara kaba tokoranga nga kirende nga ye enyuma ya chiete elio tonyara kaba togo gendera na mono ntete kurarigiri in fact each message njiri chia soire gaiga nindoche naro kurukunga Robin Mumbinya Nyambinya agatema nagendete goto Frederick Ogembo mbya mono bali muri bagaso agaiga Beatrice Rutei agateba Beatrice Rutei no wale asumurubilia Anthony Ragolio muiboli na korolire nabo Andrew Matunda bali mwanyara kwa mokonyora libaga na kogenda gotegera umurubilia yo na romo solibwege susu agatega Nyasaye nobwe ebikone na kiro muntu nabwa tenchira yaye akonyora igento kiaye na chinjira chindonge bono mugano uyo ngonchokore kurwa ase miakelia bagoteba baganyete umwana banyorira umwana banyorira uyo ndo yo kabere nyomo yasirire bono nyomo ngakie kubura Mr Samuel no woto chakelia bo mbia mono muraria nyomo nero nkore ko bese mesingi una kwanye chagete ni mesingi ilikuwa nyalete nyomo nande nkotake mere mna nono soruwete nyomo ngo kwane kere nana soko chukonyomo mochi nyomo ngo kwane kere elinde komera no lyo chukonyomo no yo chukonyomo anye nyomo ngo kwane kuruseino mochi chianko chianti basubati bamine nyomo na korete ngo kwane kere nero na soko nyoma kuru chianti waiboli bae nini generation nyoma nero kwekara mumirana bakenyomo yebo njira nako titumiranite egalime ngona ona ntu atente bune galime ndo tumiranite galime sababu nachi toko na kumanya bairi wa monto yonseme kwa manyete mamumu abona ise wata ise nangina na manyete lakini nachi kumanya mate ntoko nyoro bwate de go pitwini to atwalete kale ando ne nyoma yakale ya engengia kwa nyoro monto ko tena nyale boy kwa kurwa bwige ko kwane kaiga ono akora na ngina na boybodi bae na nyoma nyale ngo nero nyale ngo ekiara efenjuru mako ina itaka chaka nyoma nande na nyayo tayo nyoma nango ko bana na waswatu mumbayo nyoma ende nje seito nyoma tingo tena seito na rato kale lakini nyoma ne jaenge seito wala gwetere mesingi isi na nyomete na chakete nyoma yana kuru ntanya chengete na tebe na mawaida ya kuuliza na njerende na temete chena liko kwa tema kwenye rosi lakini wono musubatu yakaba too toxic ngaya chagete ko bera toxic ono chagete ekara emiremo
mate kana munyomete miremu ya bakanu chingishiri busane mo irenga ya basubati ichi chimishiri bano wetera babesa na abe nera bakoikiro chiro likiro bono na akoresa basubati ya bechi ngende bachi airport ya kaika kera soko bono permanent cha kanyora chibesa nyomba nturi kuiwanana nyomba mebango techo monga tingo matene moko gena no nseito abana kaite nyomba seito maete by then lakini mina ngokondo kira sai tana ko soi mutuo tege tisa idu se bire gakite kere ndugu yane asirete adia chete na okoraki na kuirana lakini tata ke to kuigwa na go se agota ngende chimbera gorali na otora tole difference nke ko tena ngende chimbera ikere sei abantu bakwire iko tuatura ka difference gake mono mati iko tuato mano kabere chinjira chechi kachako chinji chinyingi none na honko genda na yoko ga paro to yibone paro kani ya salekire ngachako ba security bono ubwoko korati ya bugangwe korati dara kubuli mate ngonchanganya ule Samuel inyomo yatwalira umuchando esukuru nere gasireli esukuru gasirete asirete mapego ya tejo ngakigo sirera esukuru nesirete mate malio man to wata nyumba 24/7 kile tuko nelio mana na onda yake tu manera malio linga kiabara kiaba aya enga kine ngonja na lenga hake igo amaruna alengo ngo tume ngonja na lenga ki kwantinda ba ndi utole kake ana gonjire konyora chakatura some differences yani ara chapaka none sukuru akole bituko sukuru engima ngachaka kukoma wenje bika ani ngachaka kukoma moyo kutwale gende sukuru hiyo ngo no performance yani kwa nakara stress kuri nyomba stress yakaba kuri nyomba ne sukuru ne stress no yani ne mchira nakanyolire chibese ngira cyagakire chibese yakoraki chibese gatako kutoka abana bachako gendo yo maso yonde ocho saranza buwa bisi abuba omwana bunatagete owatenjira ogenda ngo kanyomba nje beko manyana nkamwa litukelimu esukuru geichire abana bali batekalete ngalikira manyene prote ngamatekera sai ndatonde kire chibasa chiro ko ndai esukuru chi structure chiao sababu tindo chiko cha next year abo na bungira bana sukuru abana baitwe na buna rusirio mono bona matona ba 7 batikate baseko gendo yo maso yo ikera bano nyomba ko wana nkoicho pale singo tara malembe toicho mibango ko bango cha no teta no ko nyota etiegu matae nanja lenge ba mu ngino ago cha gwanja ngo gamba no rio ngate sponsors baruke Petris madam ngo abana bali bangana sponsorship ngo irani asale abana na bwata abibulia baya sana na bwate yo lenge no mosho yanko yane kera garwete ase kazi ni atata no so baya lenga ali ngoranga yabakanga bane baguchise itali kwisaranzo bisi sandi yam ngo baereza ngo batesi kete sai tindochi ngosa ningendene kwerende esukuru yani njibe kanga kwa moyo igo asi matuka kwa ramake yanke yane ego je korwara yange skuru ngiranka naro anere ego sira ulikuwa leta tako leta dindera ra korwara ngo rabano maito no musigo tinguri ko nya kurusi monto kangireka kiana matinga kia rwalete ngo goli ngo moiraka balinga bakwanda bako mweresa nga kia rwalete nara ko musabu wangu takole dimutienyi agasira wana ngabata ni mosio matanga mosio nini oli na tuanse bana sponsorship bani bali batikatega mwalimu yakorokiro ino ticho ino kumogera ngurta korwali nyansembe ngoma ticho ino abana aba abo no koromwe buli obisiga
bate kuchaka next year school takore tiki school tejo igaye kwa rute notice ugatea bibulinga che school ya negosia negosia kandi tejo okay e school yo gosia kesenje kuri nyomba mukoma omulembe toyo abono no resources ya hani kibindu gacha gusareka ingi mukomanera igoro ye school mu yale yagwata mu chando tari school bono maete oyo tari muntu uratebi ose mora isaranza mu banke gento ose ora propose kende kera koreke mate bintu mbiro buno mo sacha kero ro mochi ogota okobo motu ndogota no motu lioka nere bakoma to mwa chikena na gwate chi option opinions chia toko mosiekera buno okoburo motu lakini opinion nde yakaletire aya kata getanta chomo tulioka gose mbega bebi gotia njokota tokale gochia tiri gokora gochia tokale gochia ngendo ngeke kolekana mukangusanana kungusana huko yani kungusana na gogachaka kwarangiriti abaibuli baye ukababeka ase mu chando ya kero gendete kuna kabaiga mbia mwana mu uralia siri swali elio ndara angalia abaibuli baye na rusiti abantu ngane gali seito kurugusiba kana Nairobi garangire paka basubati ba minto karangari chindu cyane cyangange abakena bari banga ba nkubwati karange nabante chirani tukayisaranza kuranya ngamba kwanza ngina no hare ngoyo mo isere kangete akata batingo cha mangana yabana bonje mbazi nyetakare ise inyaruka ya musinyete gosenini mangana omongono yo na bana bae mba musinyete tago cha mo kwendo mwako yara kangapi omongono yara gacha to jina usine cha bantu nkalende na usti antiana maswati ominto antiana ero nero ya kurukuru bonero nero nkaleta amate ko tuwe saranste ka to kamba mangana ya omongono lyo ngina omoswati gatena tagateba enyaroka ya nentakete nuna banta paliti no imwacha ngibona mugamba no amacho ge bisi bosa omongono yingino mo ekera bale mate ba tebno ko tegara mangana yuna tuanya begete no yuna ko nyateba akaro moswati yo kuna question mark wano na mongono tataka aboli omatu mongono yakatokora kutorama twensi inule bisi ne bisakana mukuru ka macho agasoka igo agatika toro kukutana no musubati lakini nje kitu kumoyo usina nje mate na yabwati ngino nyoko bali nkabali mbali baito ko antalire tena rusitika nengabairani tukatea banje babire tuyeka lakini ndugu yana ile kontena asani mabingo chane ne kali no mako yona lakini aida gasira okarokiru Steven orwaru sobere marani abo yere marani ali agante imamwe yoto ne kali paka mutata kitokora leka ayo tali nyomeji nyamadere ko genda iko lakini ndende gali chabo ko chakobanga ko chakobuli bintu bya na ko sakurwa se nyomeju te ya nyale kanete ekera nje na tente farm ekera na itenga no muntu oyo yani gona ko romos bati ore ebalimo lakini balimo botari korekana yani umotu akora nabwa tesa mo yani maturity yani umotu kora ligetanya olete botari bolibu yani bolibu tabwatire mapenzi ya ku yoko bese nyomo yani nanto batene bataka gwetenera gwetenera go minute na kwemenya igaga gotebiri na bakamenya bwika ande na bono ngurwete nyomba bono mwali bono nyomba nabo nyigete ekero amangana ba mange kiano ni apart from treka nyorote nyomba ngwa mbulti swali na rangirite bantu kwantebiri kwali atabanyoko baswati bamino bachete etingore tiabo ekera bano nawo chino monto yo timbu ati monto ko chakonga idea ngatema gotole kabono kaende kanisa ugatika ko kuni bintu na tikete ripo pemba bono ano njebieka ngata ngi transition garanga lyo mukutana ngata bapana ngenye na maruwa yako garato yini ni ya wacha ni achana na ngatuli ngeto ngata bono ndi kinyasa ende ngaba tata kapi anta taka kumangana kanisa yo tata kategerere esina tolegete kucha nkoligiyo bantu bekanisa igana barabo
ndio nagachira jitunga kirimo na nakasi nagachira mutingo kanda bona ngakaba full nagenda kera lituko dende bakoja ngoja ngo baira sa tukoja nabantu bekanza kabone tokota makonya gamba agosinya oli akoteba omomuro oyo agutumeka musubati one bobe oyo ngina ogotebi mu abari bekanisa kumutumaka besa chiantu rikorora anda kuru atwate ama ebintu ebya byonsi atuchayona pesa njabane ntakatene kiga musubati one aru agende achikunyoma nako nyomwa ngao tada simanyo mu machoge agote yumongo yo abari bantu bekanisa ari pakategera bakatama makuru amakwaida akini mongo yo akatena famu onde musubati one nafaa toke hapa nchaona mate bila ngedimbia yengo na inafaa to bali na nafaa toke nyata wataishi kene jena mwangete nkwara na isina mwete tikonya na mwete ngona mwete keteli kale tangote na basubati yambali babe bonsi tingote na basubati na bebe ne chinyomo ne chimbe na no oyo na bwate oburwire bwayo mutu bwaye mwanyene ingo kira ama bekanise kababosa Tali gotegera kanisa. Tali gotegera kanisa. Eli arengo gendale kanisa. Tata no tahe ko no ko nyuna ta tanyi ko. Okay. Tata ke tuko binte. Ko chago kana. Omo isa bono. Kwambo oli kuna bona ngorute nyomba. Tolo chibona nda bana bankona gukina bare no to kumusanana. Kuna gukibule ngona koira bole. Na nderende njina takete family. Sababu sinduete. Muswata yole nyomba seito bana baswata ntombali chimbo manyo yo munga ko na chaka sira chusi gataru etio acheka na umutinga taba na hamenyete alike gogi botaboni mako na sia twa mutuguta chusi chiane monte ta nyomba yobona nyomba ja ko teki yobona ni bota manyi ngali ko bere nyomba na kunyetua ekia no mama na tata basi iko basi te bale nyomba basi tabatiga ime injire bono natema to kopeke bidi akiri yana bana nabyare tu ngatema kwa nyarosyo muchi egasinya ngatema kwa pura ya baibuli bone nagaroje bakatumikire kya banya natumikire yana yasinyire tebona mbeke ya baibuli nerega koraki egasinya bono nege tumusubati oje gasi chia ya kokora ago chako butu bono kuna butu musubati mababa ndako iba chipesa uko butu kwa kitaki chibasi kwa ndajigo so ya account 1500 chiwe chiasire to tatebe chigo chiwe chigasira tatebe chiwe chigasira achiasira ikawa transaction no musubati mwabo koreire no yo koreire no bakora no yo bono ne gasia gwe company yo agatema kora bina bikagende bina bagaja bagatira nigo egasiyo mate atini gasi jetim igasi ngwana niri yitu yo kokora nyimbo bono mate gasi security timbo atinjirende bono achiro company yo bona liki bono gataba kaja bana bandire school nyore ganto bana bakuri tinjite ko matamana njige bintu byane byasizo kibasi cyakire keregento mota na bono na batigire abana kwamirete ngo soko iga no musacha nari kende na te baragere bune gasi ayate na ronga to bo security bwane na berte isi kama tukamange ngiyange myaka ebere bakona kugambe kineke tintameti ba bete njara aho chuka banjara ega na soka ekere egasi yasaleka mwabwatali yomaneli wata mwana gusumbwane ekere egasi ara na kanyegete akakanya katena na decide ukarabona mwanyo buya egasi nero kwaje tusumbwete nyumba naona kumetinki ke time chande akabenya mwana umuya urato muguchiari ogenda okocha kerege ntaro seti bakana jona ngisaransa nata bona umwengene okay akaba available yeah bono na ande ngakirinde mujite gonjuka mukabe biyo no ndocho mo director na onte chiari no in short nachita ndaka nyole miremo nachita kali miremo kanyole miremo na ndime ngao buna nyole miremo yu katika tiga una nagati musubati mintu mwana ya ngomongana omwako yago sirango na matanga mukuru gusingo nyanga tabuno nyolire miremo roje asi miremo nabanya kora okobo ko nyomba saa 9 ya butuko nane miremo agoji saa 9 wana saa 3 ya butuko
ngatema koboli ngasikie nango akara kuchikia ali sijui wapi kiari Mombasa Road KP usikia KP not kiari ngatema itu kelimo koganda bako tojo na kuru saa 9 lakini nje mutu na akolire to ina gatina chitu kali gasi nyungulende ngatema kogenda ngo ikali ekesunte nje ndoje kesuma ndo chimonto ngo ikasi aso akala timoroji ngo bara ngo chakonyora ko cha 5 na 5:30 arona tata to ko mwaka chiko binsa au wakira ngine sinya ko matema muntu lingo ngentale ngina wakire sim utuko ina ko kale chisa kasi chia injengwe na nyomba ngutemoka akaba goterega cia dari muntu rate bigento tai bintu bika change bintu chana bika change anderende ilikuwa nyora na kinta itatubuturefika karomo producer gonte cheli ilikuwa nyora ta yogasi ukaganyaga cha chinse 11 nusu cha mambi urwete nyomba bwo saa 9 mugatware liomana na lia sogeta akagenda no ta sogeti na chite gasi nje kuirana ngino ngonte ina ngikwa kwandira bakaga buchinse ichi na ndo baswakira muswati onesim ugule ikobono ngakimuti tugotigana egera bono ugotigana bono chana ri mangana na mange gatia na ndo ugotigana ikona njebeka na isaranse iniko na isaranse tense nkanyora bono chako ko kore bintu bire mo was ngaire step kuna maega ngara bora poli ushauri kuruwe kanisa kuruwa bantu batakana ruwe kasi na nkoruka na yengina njitaka mangina sasa butuko saine kwa mwaira sana kumubuli omoiso ichibuna nyorete ikona tebete tikangole bunantagete ande tikangole nindu kirango moyo molembe bo moyone inyomba na nyatakete lakini seye yaya etingo nyara omo ngachanga nganya orai kwa nganya kana nganya timbole tikende yonsi na chete ne shati na chete tinje tukwirana kagana ne shati go karacha kere box yobo kimabwane ali umoja kanyore nyomba ngachakera nze tu inde nyoro musharanga kane ngonyore ndi manti ngirete gasi ngirete nyomba bona akire mambi nyigwa abana okiro tukutire Mombasa Road canteen gasi ali tinjororo bali be gasi bakungakire simu human resource yakonte bia bana nesombiro utakero obisiga tinjeti inki abana baba ntwe kurubona abakoreteki nande mampu kina ndako anda kusaka kabara entro batuta abuirana akobatiga bali bagante ibono ngumu kutoria action nchu ngachanga kendo obisi ngando obisi ngwara se human resource bakonte ikando kolega ntoka itibono so emere magaro magambi tata kwa one month leave ando timoke ekyara bona in situation yenkom mana ngenda na abana batubwa tiketamba atika na machancha babikirete ngara na abana sina menyete ngachako boke mana abana nse abana roje moishine nyaruka urtaye tukubayigo abo akire kanisa batugutiro neguni bakira baro batugutiro neguni bakire stage batugutira asti atara batugutanji kuwo ingwa kirwesi igobone abana ngai bale bone wana abana ninjene nabo kuruelio bono mwati mwatiga drama bono njendi mugata abana na katugutete nangina ngina ngokora omwana monne ngai yare omwana monne na kote grade 9 10 bana gochi lero wante bya wasinyiruko ile school no yo kabere okabere bono PP2 grade 2 yeah turanyoma bono timbuga timondo na abana na baro banande nabo nantinda amwa kudeti bono mapema okay asante sana nkagerete ntaitenye butolera abwe sencho chinga kichialire mwancho muligeli koigule n'umugano Samuel Mbiro agataya balende nyoma ya saligeta agatigerwa abana babere na yarule na baro nabwo genda tigasimbo tukokora mutukonde iga abana bakwirugera mwishina ro kurugire nyaruka okay nabo kurwe namba ya gase studio asembeo mwancho muligeli na baratake kugamba naye senjo chinsa chialire koigura umugano yose kuyochuta buna chagete
kwaga chobogima gutware skuru enyomo gosareka bona akore gasi oburendi igorende nabo kurwe namba yago barora baratake gukwana naye na ndi nchenyo reri bagankorera umugano uyo nchengwa kiresi bon tuli cyo gochaga iga geronte binga ky'abantu bakwane naye aki kwanyorero basemikuru wasebale bogima nabo bole yendu igento ndache ngore uche kwaligania mo counselor mo life coach na roro mo ikaranse nere mukwane at least no tagetonya oromuntu mugambe nere egere nalyo urachake kurigeni karwange namba yawe se embe namba ne 07 08 44 74 68 irolera nande ngirolere 07 08 4 namba ne gere 07 08 44 74 68 mwancho muligiriri kwegura mugano Samuel Yombiro nda kwegura agate abachakete gutira bugima bwakire bwabero bokongu nindoche mbare mo gatema gwa kesimi isencho chinsa chialire ndoche chia ikire chirimbwe nete kurwa sembeo na moko gendere wiki go changu muliginde manyanga kiagenderete kwegura agate bagabwate umwana korete grade gya kianda okwande grade gya 10 igandige tio gontebe na atagete gukwana na inche nkamatebyo cyo chiche hazina towers buna chicha at least kwa igule SSM iliyo mugano na bera toke chinga kichinyinge nchiale ngoro gutwara toro muiroro chisa chia magoroba onye gutagete koigwa murorero yo annemono naboko nyara kabaga konyora chingaki nagotegera umugano yubuna twachaka na Samuel Yombiro namba yaye kwa igule na annemono ngotebyo moncho murigiriri tigatokorera abo nindoche Vicky agotebe nsoko good morning honestly the way marriage is portrayed today is what scares many of us. We are not yet married. Ironically, most of us fear comes from people who are already in marriage, sharing painful experiences and regrets. Toxicity in marriage is real, and while men speak about toxic wives, the truth is toxicity exists on both sides. Many people end up staying in unhappy marriages not because of love, but for the sake of children and fear of people, of what will happen, or people will say. Igone gwetaga tebe birengeli bya mbiringa abantu abangene go ba nyale ko babakuru obuoba gochia se abantu bali bagoteba ngalende bale senyomo no chagoteba ngatubwene togenderete gutwara umuchando kurwasi chinse muibere musacha na bagoteba no musubati oteba no musacha igolende teba nga no bobwa soira abangi babigete reactions iga mu producer no nkanire ntebiri innocent chialire mugano ina bole nkomone na anda bukuganya chinsa inye chia butukoyo tegerere aso muirora kera tokoirora ekengese kiliye nkwana tugutwale se mabia bono ko ikire wiki go cyo mwanchu muligere katocha komera naso muri bilwe soko bwakire toje tutwale update gore ya Samuel Yombiro chengoro ku Innocent Onyango twalinge na Diana Ndemo na ekikosi kyo speaker tuwabwaterana ya transmission kwa tembi ya mono ya saa kulende weekend ekirego chaka tokomera no mutinyo kabire tokomerana